Osayuki rre owa. Osayuki. Ani viro. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ide. Ah, bẹsẹ. Osayuki. A hope I gha ma dia. I gha ma. So, ukpọn ne ẹgbẹe a wẹ ne I mu guẹ. Ah, ah. I mu guẹ. Ẹgbẹe wẹ ne I mu guẹ. Nene ukpọn na khin na. Ah, ah, I gha ba. Ena ya. I wa nọ. Iya, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Yo. I ya vbe wẹ guẹ. I ya wa ma vbe guẹ. Iya. Ukpọn sa. Ọ ma, wa sẹ odọ wẹ ya do mẹ. I ya vbe tua sẹ ye, vbe tọ sẹ. Iran ma ya yi mẹ vbe. Ọmọ, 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 ah, ya, ya, ya. A ghi jẹ, wẹ sẹ. Ọmọ o. Ọmọ wa ko. Wa ko. Mo kpọ wa ya na ya. Yo, ẹguae wẹ sẹ o, wẹ sẹ gbere. Eni na ya. Hi, ya vbe rinmwian ayọ. Sa wẹ sẹ. Wẹ gbe nọ. Wa gha ye since morning, ne ọ wẹ a dia ma miẹn vbe ẹguae na, wa yo. Mẹ wa ru ẹguae si na ye rhọkpa. Ekhọe wẹ ye khian na gba. Mẹ na miẹn wẹ, wẹ mu egbe. Wa ya mu ẹmwẹ oghi la ẹguae na. Ẹguae na wa ye vbe ke a mu ẹre na, vbe wa tama mwẹ. Ayo, ma miẹn ẹguae na si. Ẹguae na, ọ wa rre evba, u ye evba ẹguae na. Ah. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa sunu na mọ ti. Ogie mwa tọ kpẹre. I nọ ta rhunmwuda wẹ ne ọ gie gha dee. Ẹrẹ ẹguae na, ọ na fo ẹguae na ya. Ẹ i vbe yọ ẹre na, ma mu do wọn tẹ ọta nọ, ẹrẹ ẹguae na si. Ẹmwata ne kere nọ wẹ, wẹ ẹrẹ ẹguae na si. Enogie a tọ kpẹre, ẹrẹ ẹguae na si, na ye rhọkpa. Ogie mwa ti wẹ kpọlọ. Ọmwa na rhie ẹghẹ mẹ ni su igolo ọkpa na. Ah, ẹmwata, ọ ke gbe, a wa kpa vbe iguẹ. Ọ i gha go imudia ma, ẹghẹ ne ọ te kọ. Ma i gha wo. I ke nọ ta, I ka khama ruẹ ne wẹ, tama nọ wẹ, ẹmwẹ iyeke mwẹ ma họn. Ẹmwata kevbe nọ wẹ, wẹ rre ẹguae na si. Wa ya. Otọ wa miẹn vberriọ wẹ, wẹ ma rre ẹguae na si. Ọ sẹ ne uwa na wa khama ogieva mwẹ wẹ, ọ rre ẹguae na si, vbe eke na biẹ mwẹ. Baba, wa miẹn nene, ogie kun. Ee. Ẹguae wẹ sẹ o. Ya na fi ukpo gbe na nian, ọ gha vbe miẹn ne ya fi ukpo wẹ ye. Wẹ ne ukpo ya ivbe ukpọn. Iran wẹ sẹ, iran wẹ sẹ. Ko yọ. Dẹdẹ ne a viọ rre na, wẹ ma gha miẹn ne ọ dia dee. Wọn ma rre la wa nodẹ. Ee. Ẹ na ya fi. Ọba. Iran wẹ sẹ, iran wẹ sẹ. Ko yọ. Ee o. Ọba. Iran wẹ sẹ o. Ighọghọ nẹ. Hey! Ẹguae wẹ sẹ. Oyibo, ya, wẹ vbe iyẹn wa zẹ na, wẹ ma ghọghọ yọ. Ẹ ye, I gele wa ghọghọ yọ wẹ, I gbọ ọmwa vbe uwẹ, u na wa mẹ ẹtin. Wa mu egbe ne ọ na ru ẹre, erriọ khẹke ne I ya ruẹ. Irọbọ, irọbọ yọbọ. Ọmọ ugbẹn, sokpan ọkpa nọ vbe rre, ọ wa rhie ọmọ sẹ otọ ẹre sẹ. Ọmọ na ni, erriọ ẹyẹ mwẹ ni kha wẹẹ, u gba okotọ sẹ, ne u ya hanmọ. Wẹ ne I gha na, rhunmwuda u vbe rhie rre o, a gha vbe hanmọ gbe, a gua zẹ. Ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa, a wa ya rẹn. Emwi ne I tama ọmwa vbe rre, a vbe ta wẹẹ ekhọe a ya rẹn ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa, ovbi nọ, ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa wa ghe aro vbene a ru ẹre ye vbe iro ya ye ne ọ ru ẹmwẹ ọmwa, wa rẹn wẹ ọ ru ẹmwẹ ọmwa. Ekhọe a vbe do ya rhie ẹre. Uhunmwu na. Ọ sẹ ne na vbe wẹ ma mu okpia vbe otọ, ne imẹ ke na gualọ okpia vbe kẹkẹ ne ọ gualọ ẹse, ẹ a mu ẹghẹ ya gualọ, iran ma gu ye gualọ ẹse. Sokpan ọkpa nọ, u gha ghi miẹn nẹ, mẹ ọmwa ka ma ka khama, I vbe ya gu wẹ vbe ye, deghẹ ehe ọ ye, deghẹ ẹmwata, ẹ ọ vbe gele vbe ta, wọn na, rhunmwuda ọ bẹghe wẹ irẹn viọ obọ gua, ọ wẹ ọmwa ne ọ kọ wẹ ne ọ fi obọ yọ, wẹ ọ miẹn ẹre ne ọ rrọọ. Ẹki ẹre vbe ta wẹ vbene ọ ma na sa fia miẹn ẹre nẹ, a i da miẹn agbọn eva. Wọn na nian, rhunmwuda wẹ emwa ni bun, ọ de ni, ọ mu ekpebo ne egbe aro, ọ mu akpọhuan yọ. Ọ gha ghi miẹn nẹ wẹ, ekhugbe mu irẹn nẹ, ọ i fi vberriọ. Ẹ i re ne I tama ruẹ vbe, sokpan ọkpa nọ, ne ọ ka ruẹ vbe iro na ne uwa gu ekhọe ruẹ zẹ na wẹ, emwi iro ne u ya gualọ tota emwi ne ọ khian na. Ọmọ uhi, ọmọ uhi. Wẹ gberra ọmọ ọkpa, ọmọ ọkpa suyọ vbe uhi. Eno, vbene I ye ta vbe wẹ, vbe na kpa okotọ. Vero, ma si sa to ati wẹ wẹ kọ ye ma. Ah, ah. Why is that over na, Mohi? Gba ko no ri ba mẹ. Iri evba nọ. Evba nọ hin. Iya. Evba wa fo nẹ. Evba fo nẹ o. Gie nọ kẹ mẹ wa re ban. Ẹre wẹ tọ to gia. Wẹ gba tota, u tiri ba, ẹ u wa riọ. Iri ẹnẹ na. Ija. Ẹ wa, a na wẹ na gele vbe mu kpa mu wẹ nẹ, wẹ mẹ gie uwẹ wan. Ne uwẹ ghi na rre wẹ na do a ne mẹ na wẹ Vero, Vero, na mwẹ de Vero, mu lẹ mẹ, Vero, mu lẹ mẹ. Wẹ gha otọ ma na wẹ ke kpa. Ẹ o, Vero. Ọ ta vbe ni khian. Vero, wẹ ghi yo eni aba mẹ ba yi. I ka vbe ke ni la. Wẹ ọ ba da, wẹ ke yo e. Owi mẹ na, owa nọ, owa gua nọ. Evba ẹrọ, ne ọ rrọọ erriọ ẹfo nẹ. Mẹ gua egua nẹ, wẹ di wa do ni ba yi. Nọ zọ khian na guọghọ egbe ua. Adazo ena, adazo wa. De, do mwẹ ẹmwẹ ovbi iye, ọ dia agbọn ya. La wo wo. Ẹgbẹ mu ọyẹ yin obọ. Ẹgbẹ mu ọyẹ na vbe yin obọ, la wo wo. Ẹ u si obọ, evba nọ wẹn na. Evba nọ wẹn na, ẹ u si obọ bọ. Evba nọ wẹn nọ hin. Evba ni kẹkẹ uwẹ. Evba nọ ma kẹkẹ na, a vbe miẹn evba nọ wẹn. A vbe miẹn evba nọ wẹn. Vero, mẹ wẹ za mu a. Nene, wẹ, to ku wẹ, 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 wẹ. Bọ vbe hua, mẹ wẹ za mu a, Vero. Mẹ ta a ya gbọn amọ ye kia. Ẹ ṣe bọ vbe o, ẹ ṣe bọ vbe o, rẹsẹ ti gbe, rẹsẹ ti sẹ ti fọka o, rẹsẹ ti sẹ ti fọka o, wẹ ko rẹsẹ ti gbe, rẹsẹ ti sẹ ti fọka o. Wẹ bo mẹ bọ. Ọni amẹ ni. God punish you. Rubbish na de gbe sunu ẹ. Ahian, ahian. Ebe na ma, ebe na ma, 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 ma. Ni le okhian do e. Urhie emwi na tie. Iyan fo vbe ugbẹn. Ọ khana wa gbọ zẹ vbe emwi, ọ ma fo ne kpaegbe. Ha? Ide ni te do a khẹ wẹ. Ide ni te do a khẹ wẹ, adazo ena, adazo wa. U ya u fo ne ẹvbo enia, u do ọghọ, u khian do e. Wọ́n sọ, u ma na re vbe odọ. Ẹ tu ẹre vbe kere u ma wu. I wa hate wẹ. Mẹ vbe dislike wẹ. Ẹ vbe kere wẹ gbe ẹdin wọ. Gbe ẹdin wọ, u titi. Mẹ wọ rhie ọta rre, la khẹ odọ. Ọna na ta lele ẹvbo. No food. Ai vbe dẹ miẹn vbọ ye ni. After you don shout finish, na you know na. Wẹ, wa dẹ, wa miẹn, emwi ne ọ khian sunu vbe owa na, ya ta gonati. A gonati, emwi ne ọ kẹre wẹ khian rhie, ya da wẹ mẹ ghi re vbọ. A khian. E poison, wa rhie vbe evba. Tile dọ wọ khian ka wu kẹ vbe owa na. Okay, no. Duda mọ lele aye, mọ khian vbe. Wẹ ẹgbẹ ma na wu wọ ka kpa. Tile. Wọ ka kpa. Tile. Ẹgbẹ ma na wẹ ye kpa ne baba kpa iro wa. Tile, tile. Ọgbẹni yi vbe dan wa. A khian, nọ mẹ na ta lele e. Wọ ghi sọ egbe, wọ wa wu ukpo na. Wọ khian wu ukpo na. Ọgbọ, ọgbọ, ya yọ mẹ na gbe, de ma. Usua. No, wa focus on this na. Yes. See, wẹ lẹ dẹ do ye ye. ABCD wẹ ọ. Ọ wu nu kọ, wu kọ na ye. God brain. Rubbish. Ọmọ ẹlẹ. A do do rhie. Ina ọfẹn ne wa ladian uwu ọkpa do sa na. Ẹre ọkọ vbe agbọn ugbo ẹre. Vero. Vero. Lare, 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 ogiagia ya wọ na wọ rriọ wẹ rre sẹ owa. Egbe ne ovẹn na mu ovbi ẹre na, ẹdẹ nọ kẹkẹ. Iye. Lare, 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 lare. Ọ wẹ ya miẹn imẹ hẹ? Ya fi egbe na rrie orhugbo. Brother, egbe ma rran mwẹ, I wa guọ kpẹkpẹkpẹ. I wa guọ nẹ ẹdẹgbe. Uwẹ guọ nẹ ẹdẹgbe, dẹghẹ mẹ a la owa na sẹ, mẹ ma miẹn uwẹ, te uwẹ guọ nẹ ẹdẹgbe. Wẹ khian kie ẹre nian. Ẹ kie ẹdẹ winna, ẹ kie egbe ma rran yin. Sẹ ọ sẹ egbe evbare, egbe na dan kie. Ọ gha ra ke owa ban, wẹ ta egbe ma sa tu wẹ. Khian mu ugbo otọtọ gie egbe na winna. Ah, ah, brother, I vbe do a to ghe ma wẹ, mẹ vbe gberra vberriọ ni nẹ, ọmọmọ khin na vbe a to ghe egbe rran mwẹ, I wẹ egbe ma rran mwẹ. Vero. Ẹ sunu na. Irẹn gha ye, a yi miẹn mwẹ zẹ kilo, a vbe gbe mẹ gọba, vbe ikọ ni vbọ. Lele mwẹ a rhirhi ugbo na, ọ mwẹ sẹ otọ vbe gbuẹ. Do te uwa dan fua vbe ọdọ gbẹn, ta vbe odẹ ọ mwẹ gha nọ. Ẹ o, Oni ta yi. I sẹtin dan fua, brother, wẹ wẹ egbe ma na rran mwa, a lovbiẹ, I ma ho ni do a. Ẹ o, ẹdẹ wa gha nu hẹn, ma mwẹ khogbo. A i sẹ ugbo, ututa ye khogbo. Emwi owa na gberra odẹ, iba mẹ nọ kẹ ye ugbo. A ka ni kari evba wẹ na vba sẹ evba khian. Ẹdẹ, ghe ti. Wa guan na, lọ na. Ah, brother. Khian, ọ na mẹ sẹ otọ gbuẹ. Ya gu wẹ guan, ẹ wa, wẹ kọ mwẹ ni ba na, wẹ na gu ke. Ah, mama mẹ hia. Itama wẹ gbe ma na gu wẹ guan, ya ne gu wẹ guan, na ga ya sẹ gu wẹ guan. Mẹ mẹ ke wẹ ila ẹmwẹ vbọ. So, mẹ vẹ ru agbo wẹ na, itẹ na wẹ mẹ rhie yellow vbe obọ. Egbe wa guọ mwẹ. Ẹ tu kpukpẹ ide ne sari guy na. Mẹ ne egbe na, ẹru mẹ la sẹ rian vẹ ru. Ẹ to de, mẹ wẹ ya gu wẹ guan, ẹ, ọ sẹ na wẹ, okay, let me lower my voice. Ah, ah. Ẹ bọ ni, this way. Na mẹ sotọ egbe, rhunmwuda, ọvbokhan ni ovbi Osaga. Iran wẹ do a gbe do to ya kpari dugbo nẹ. Ah! Iran na mẹ sotọ egbe. Ọ vbe ne ẹdẹ na wẹ ne ọ rrie owa. Ẹ, fian. Ya wẹ do gbe ọvbokhan ni ye. Wẹ vbe ivbi ẹrọ. Ọ vbe ne ẹdẹ na wẹ ne ọ rrie owa. Iwẹ lọ na. Ọ na mẹ sotọ egbe. Samuel. Mechanic ma moto. Wa tọ kpẹ oge ma. Iye workshop ọghe mechanic. Ẹi na khama na wẹ oge ma wẹ ne I do mu moto rre. Sokpan ọ keghi khama mwẹ wẹ iwinna ma i ku vbe ikotọ ruẹ. Ọ wẹ irẹn gha dọlọ yi mwẹ, irẹn gha gua ẹre. Wẹ ma khama irẹn mẹ a lu moto ruẹ na? Eni ya fi ọ ya mwẹ ya do na sa. Wa tọ kpẹ, I khama wẹ oge ma mwẹ moto na ya lu ruẹ na. Ọ wẹ irẹn gha tuabọ yọ ne moto na. De wọ, ọ i tuabọ yọ, ma i tuabọ yọ. Eke ne imẹ mu egbe ne imẹ wu imẹ rre, ọ ye gba ra. Wa tọ kpẹ mẹ. Oge ma tọ kpẹ. Vbene a na miẹn wẹ ẹmwẹ iran da wẹ, emwi ọkpa nọ, sokpan ọkpa nọ, emwi ne I ya rre evba, a i nọ, then, vbe te emwi na vbe ẹre, wa khian gba vbe okhian, u gha tọn ẹre, a tọn ẹre, ọmọ na nọ. Do ghi miẹn vbọ, evẹ ghi ne ude mwẹ da ọkpa fẹ, a mu obi akhuẹ. Ọ ma wẹ ne ghẹ ye, sokpan irẹn khian gha khuẹ nẹ, irẹn gha ye akhuẹ. I ka khama ye otọ wẹ, wa vbe ye ọkpa vbe sẹ vbene ọ na, u ka mu iran rẹn, ma wẹ a ye obi ẹre. Uwẹ ghi miẹn mwẹ wo ọkpa fi ọ ye hia. Ma ka zọ nẹ rrie, ma ka zọ nẹ rrie, wẹ kere ọmọ, u mu ẹre yọ vberriọ. Ma, baba, ye. Wẹ ye la ẹre. Wa mwẹ. Wẹ ye la ẹre. Ẹgbẹ́ mi wẹ̀ igba o. Ọgọ ọmọ na rhie ra e. Hello. Hello. Kojo. Sir. Epadọmọ. Ẹvbo ni wẹ ye? Ẹvbo na ye tabẹ. Ọ gha rrie ẹvbo ne wa ye uhunmwu. Ufọnni. Ẹ ma fọnni. Sokpan, ke obọ ne a bi ne ohuan rre ẹvbo na ni kia rre ẹvbo na. Imẹ miẹn okhuo ne mose vberriọ. Vbene ta na? Ọ mose gbe. Wẹ sẹ. Imẹ ne I tie ruẹ nian. I tie ruẹ. Eni wọn Sayuki. Sayuki, mi ọrriọ rriọ ẹ. Wẹ sẹ. Sayuki dọla sọn, ekene a ni ghe ne laghe. Ọ ga okhe. Ẹ mi dia ne, emwa ma khama wẹ bọ mose cha. Aye ma khama wẹ. Khama wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ne mẹ wa khama uwẹ na, ọ rhie ima wẹ uwa ghọghọ, ọ ga okhe. Wẹ sẹ. Nda, mẹ miẹn okhuo ne mẹ ya gie wẹ vbe na. Vbene ẹvbo na gba sẹ. Vbene ẹvbo na wa gba sẹ. I ma rẹn o. Vbe kọ ni vbọ, mo je mudia. Lẹ vbe yẹn W for wotọ, C for kọlike wẹ. Eni wẹ wa ma. Wa tọ. Eni nọ ma mwẹ. Wa tọ. De ke wẹ ye ẹvbo na yi? Owẹ ọkun mwẹ i ye ẹvbo na. Owẹ epa gbe. Gbagbe ni wẹ khare. Agbe, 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 agbe. Agbe ni ru wọn o. Agbe ni ru wa. Agbe di o. Egbe na wa hẹ ẹvbo na, egbe ni wa kpe ye owa. Ah, agbe ya wa miẹn agbe, ọ zẹ yọ. Ọ zẹ yọ ye na. Wa va ghi wọn ni. Gbọmọsa. Yọ, mo mu sua hẹ. Ọmọ hẹ. Lare, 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 ni ka ta ẹban. Ghi mu W for wotọ. Ẹvbo na, mo ma yan ma gba ẹvbo na, kọkpa na ma na rẹn. Ẹdẹ eso ne ma ladian ẹvbo na, ne ogie ọre ẹvbo na, ọ gie una kha vbe wẹ, wa ghẹ dọrọ owa. Ah, ah. Ọnii nọ wẹ, ukpo wẹ wa kha bọ, ọ wa mwẹ emwi a tie ẹvbo na. Kakabọ nian, ọ da zin ọmọ ne hu si, eyi khin vbe ẹvbo na. Kabọ. Kakabọ. Iya. Kọ. Ọ ma. Ya do tuẹ ẹvbo ta nẹ. Wa do tuẹ ẹvbo ta. Ya rre ẹvbo ta, ya do tuẹ wẹ. Ọ ma fian mẹ rọ. Ọ ma khian zẹ kpẹ. Ẹ la mudia gbi. Ẹ na mẹ sẹ ya dile wẹ. Mẹ mu bọ ẹmwẹ ke mẹ te vberriọ vberriọ. Ne I wa rhie uwẹ wa nọ, na gba wa khian. Wa lele mwẹ. Sokpan uwa do miẹn ota nẹ. Ẹ lele, ne ọ sẹ vbe a tuẹ, I ma wa họn vbe egbe. Ọ kẹ vbe na wa lele wẹ. Ma, do kha. Wa fo mu kpa mu sua. Ẹ ni wa dẹ ke wẹ khian vbe ẹvbo. Ẹ yọ. Uwẹ ye. Iwu ni gbọnọ. Ivbi ẹvbo ya gbogbo. Ẹ o, ọ ghi ru unu ugbo, ẹ i ru unu ugbo. Ọ mwẹ egbe ọkpa ne uwa ya sẹ obọ na rẹn na kiri uwẹ vbe ẹgbẹe. Irẹn wẹ kẹrẹkẹrẹ ne I ya sẹ ne uwa kere na. Sokpan ọkpa ne ọ vbe na guan na, imẹ da vbe kugbe rre. Igia ne imẹ mu rre, wa rre isi eji vbe na guan na. Mẹ ma gbe, wẹ ne I wẹ dizi ke do miẹn uwa, I ke wẹ gbe a rrie ẹse mẹ. Ọ ye ugbo, ọnii ọ kpokpo ni si ẹre. Nene ugbo vbe sẹ obọ, a rẹn wẹ I gha ya gualọ, rhunmwuda wẹ a gha ye vbe dobọ ye vbe, a gha ye vbe sẹ obọ. A rhie guan do a tu ma. Do a tu ma o. Vbe ma vbe miẹn vberriọ, ẹzọ na vbe na tugbe. Ọ gie mwẹ ne ya ghọ mwẹ. Eo, ye ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kala kala. Ena ya. Iye, wẹ kpọ wa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ogie ma, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, o, iye. Wẹ sẹ, ogie ma. Ọma, ye. Ya rẹ lẹ sẹ. Wẹ sẹ. Iyo, ye. Wẹ sẹ. Ogie ma tọ kpẹ. Wẹ sẹ. Egbe iwinna. Ọ ma vbe ọkọ wo mọ ni mose mose na rẹ. Osanobua. A ghi miẹn egbe na, ivbi erha na, ẹdẹ break. Wẹ mọ Kelly, so eti mwẹ Kelly money. Ẹdo ne wa gbe. Uwẹ, vbene imẹ sha, big boy ne wa kherhe ẹdo vbe nọ o. Big boy, wa re ne business, all those things. Mẹ sẹ vbe ye ẹvbo ebo rre, but ẹ wa vbe ẹghẹ ya vbe nọ ni. Ọ vbene imẹ bẹghe uwẹ na, ikọnmwẹ khama rẹn ni dọlọ da mọ rẹ. Igho ọre ni dọlọ da mọ rẹ. Ena ma nọ. Ya wa di touch kiri da iri wa di na. Wẹ na na ti moto to base, ẹdẹ ni wa ku wẹ wa. Wow, I see. I see. Ẹyin ya wẹ na moto ni ya ri wa. Na wa. Ami ni ọkpa ya. Iran titi ẹre dandandan, iran titi ẹre dandandan o. Okhuo nọ ni imẹ mwa vbe owa ni imẹ mwẹ khian rrie. Awowo nọ mwẹ, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ o, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ, awowo. Baba dọmọ, wa tọ kpẹ sa, dọmọ sa. Baba, iwẹ ni wa rhulẹ do miẹn. Zẹ ẹmwẹ baba, ne ọ ma nọ. Baba, zẹ vbe owẹ na, I miẹn ẹvbo mu ivbi dọ, I ghi wa emwi na wẹ mu ẹn. A zẹ vbene imẹ i vbe sẹ vbe Ẹdo, ọmwa na rẹn mwẹ vbe Ẹdo dọ, ẹ mẹ khin. I na ma khẹke na do miẹn wẹẹ, mẹ zẹ ovbi uwẹ ọse, I vbe do gha li oko owa, vbe do gha feel ugbe ye zinc. Wa ghe owa wẹ na nia, zinc ẹre ye ne ọ vbe khian ma nẹ. I na wẹ ọ khẹke ne I load ba ẹre, I do khama ruẹ wẹẹ, I ru ẹmwẹ owẹ, and I only rhie owẹ na. Ọmọ, ọ wu nọ ne ọ rhie ekhue, ekhue na, isa. Ovbi mwẹ, wẹ mwẹ ne ọ ta na nẹ. Wa ghi miẹn ọẹn. Baba, vbe ọghọ ni vbe ya wẹ ẹmwẹ? Wa wẹ ẹmwẹ, ọmọ. Ovbi mwẹ, wẹ mwẹ ne ọ ta na. Ọ wẹ irẹn gha iyuẹ. A wa miẹn ọmwa dọ ọkpa na wẹ ọ dọ gbe. Vbọ na? Ye okhuo ẹre nọ. Ẹkẹ nọ wẹ. Uwẹ sisa. Baba, wẹ na ghẹ gogo nian, mẹ mobọ mwẹ ghẹ. A wa ghe ukpo na nian, ukpo na nian ye na miẹn wẹẹ ọ vbe khian nẹ, dẹdẹ na vbe wẹ emwi kpo wan na, ukpo na vbe khian nẹ. Mẹ ọ na miẹn wẹẹ imẹ wẹ emwi ya giẹgiẹgiẹgiẹ na. I ho ni wẹ giẹgiẹgiẹgiẹ na. Rhunmwuda vbene emwi ya tọn, erriọ ya rrie obọ ilele, babalawo wẹ gie ẹkpẹgbe. I ho ne u rherhe tie mẹ, tie mẹ, ne a dee ne I do rhie ebe, I miẹn na wẹ ne ọ khẹke. Ọ wẹ evẹ khirhikhirhi vbe ude mwẹ dan, ẹ ọkpa khin. Gọọmenti te wa vbe mu ọmwa wẹ ọghe ẹzẹgiẹ, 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 ẹzẹgiẹ. Ẹzẹgiẹ ni, ugiọ ni ye vbe ma ọmwa. Odẹ ẹvbo ne u ya mwẹ te vbe na. Vbene ọ wẹ iyeke na ru ẹre, u rhie ẹghẹ ni, ne ọ ya rhie. Odẹ ẹvbo, e a miẹn rre. Wọn na, e a miẹn rre. Ya na dobọ kha wẹ ẹzẹgiẹ ni vbe nọ tọn na kunu. A vbe zin egbe ne eso vbe ye ne o vbe o muẹn nẹ, a kevbe rhie ẹre. Wọn yẹn. Ọmọ baba. Ọmọ, o yo. Lao, lao baba. Make sure you call me, eh? Ni biẹ wẹ do. Kọbọ. Baba, la imẹ ni wo wa. Ẹ nọ mẹ, ẹgiọ ni, ne ọ do ye nọ, gbigba nọ vbe ya ye wẹ vbe yọ. Ẹvbo mẹ wa ye nọ ye obọ kan, a ru wẹ mẹ ghe, ọmọ talẹ mẹ rọ ya wẹ. Iyo, papa. Okhuo nọ ni imẹ mwa vbe owa ni imẹ mwẹ khian rrie. Awowo nọ mwẹ, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ o, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ, awowo, orhiọn mwẹ o. Yeah. To start with, a wẹ ma miẹn vbe uwẹ ye na, ogie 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 na. Mẹ ne I ye uwẹ zẹ vbe uwẹ ne ogie na, ne uwẹ kpa, uwẹ gualọ kpa, wa zẹ, wa zẹ vbe amwẹ. Ne u ya die ẹguae na, u suẹn na biẹlẹ ruẹ vbe ẹguae na. I ye te wa ghe wẹ vbe nọ. Ẹmwata nọ, sokpan, iye, vbe imẹ mu wan vbe ẹvbo? Emọ ya ghi na. Sokpan iran rre dian. Iran rre. Iran gha rre. I ma te khuọnọ, I ma khuọnọ, I ma khuọnọ, wa ke na miẹn wẹ u rhie okhuo ye dian, I vbe miẹn imọni vbe a ghe, I vbe a mu iran, imọni vbe UK vbe odọ ni kọ vbe okhan, I miẹn iran, I miẹn imọni tie sikẹ egbe zẹ vbe eyẹ. Wa miẹn iran ba, wa miẹn iran ba. Iye, I wọ ma vberriọ. Lahọ, egbe iyẹn na do na mwẹ na, I gua tọ vbe, I wa do Osanobua ya rinmwian wẹ, lahọ. I wa miẹn mwẹ. Ẹki enogie gha ke Nigeria kpa ọ rrie ẹvbo ebo. Eni iran travel out, eni iran rrie umiẹn ya biẹlẹ ye ẹvbo ebo. Ke emọ kan mwẹ, ọghe ogie rororo, eya gha rre ẹvbo ebo. Ivbi ẹvbo ni, enogie ni, ọ ya ya wẹ enogie biẹ ọmọ. Sokpan ọkpa nẹ, mu wa vbe ni, a miẹn iran vbe Nigeria. Egbe life vberriọ ne uwẹ te live ẹre nẹ. I sẹtin rhie obọ ni wẹ otọ wẹ ne uwẹ live egbe life vberriọ. U khian rhie okhuo ye ẹguae na u biẹ, iran rre ẹvbo na. Wẹ ma ise UK, wẹ te ya live life ebo. Irun wa live ọghe ima emwa na, owa karriọ mẹ. Owa karriọ mẹ nẹ. Ọmọ. Ivie ne ọ gho mwẹ, orhiọn mwẹ te wa tin fua, imẹ i ghe ọnii kha. Ẹ o, Ivie. Han? Ivie ne ọ gho mwẹ, a ya mwẹ ya mwẹ ọkpẹ. Saluki, ivbi ya ye ẹre, mẹ sẹ uwa dẹrriọ do gu erha vbo. Wa i kha wẹ ma ye vbe feedback ni. Wa i rhie ẹre nẹ. Uwẹ? Wa i rhie ẹre nẹ. Saluki, mẹ gba vbe ẹghẹ na. Yi? Ne wa ke township rre wẹ ne a die village, ra ne I do kpe vi ne ọ ru egbe, ikpe ni mu wẹ a rrie township. What do I waste my time? Sayuki, I Igho gu mwẹ, mẹ ọ yan igho ni a lo. Bros Kelly, I rẹn wẹ uwẹ ọ yan igho ni. Sokpan mẹ, I rẹn kherhe nẹ. Oh, shit. Ọ ghi lulẹ nọ. Vbe owa ne emwa ne ọ rre igue, vbe owa a yọ ọmwa ku ẹ. Can you just imagine? Mudia, a village girl vbe wẹ ye. You need a time. Emwa ni rre Ẹdo, mẹ a ye gu iran guan lulẹ nọ, a ma wẹ ne village girl. De time ne u gualọ? Wẹ ne I tama ruẹ, I deghẹ nẹ wẹ okpia ne ọ mwẹ pride okhin. Uwa ni pride kakabọ, uwa te fuẹn mu vbene a miẹn owẹ, wa gua rẹn vbe. Agualọ na rrie ohu. But the house said that me, why would I leave her? She do a quick wa be quick we get up for kwa. Ọmọ wẹ gbe mwẹ. What do you be fake, eh? Ọvbokhan akpẹgbe vbe ẹkpo, ogun ni. Deghẹ emwi ne ọ ta ye wẹ, emwi ma mẹ deba ọrọ ye Emeka, Emeka Egbe, ẹre iran ni Christian. Ẹre ne ya tie. Ọ ma de ju, ẹmu ẹn je mwẹ ye. Ne I ma sẹ wẹ a miẹn vbene ọ ya guan ẹre. Vbene ehian mu ya rrie ẹvbo, erriọ ehian ye igho khuọ mwẹ. As in, a pride ọre too much. Ọ te gbe mu gbe, ọ kpẹ mu te fuẹn mu nọ. Mẹ te lele egbe okpia vbe. Emwi ghi miẹn evba nian, a ku ẹsẹ ni. A vbe viẹ, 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 na vbe viẹ ẹsẹ ne ọ viẹ ne ọ ma vbe yọ rre. Wọ na nian, emwi ne uwẹ rhirhi khama imẹ wẹ ọmwa ke ọmwa ne uwẹ ghi khama imẹ nẹ wẹ ọna wẹ ẹmwẹ fo. A ye nọ, ma gha rhie egbe ra. Sẹ hia, ile yọ ye wọ, wọ wọ. Uwẹ gha wẹ ne ima vbe sẹ, vbe ọtẹn ifo, ifo wẹ ne ọtẹn mu ne ovbi ugbẹ orugbẹ. Mẹ khian ru ọmwa vbe ọtẹn ifo ne ima wẹ, u ya kpolo da re. Ẹ? Elo. Emwi ne ma rhie vbe obọ ya gualọ emwi ma, o wẹ mẹ. Ẹ jẹ uwu wẹ, ne u na kha na wẹ, u ma wẹ wẹ, idiri, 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 I kha wẹ, u ma lele ẹghẹ sa. Ọ bu wẹ ni, u wọn ọ mu ya, ẹ ọ gho vbe. Gie a ye ẹko a gualọ. Ọna, ọba. Ọ ya ma kpe ni ere ya ta. Ya ye ohu mẹ kpe. Osaiki, la wo wo, irẹn ghi offend wẹ nẹ. Ẹdẹgbe ẹzọ mwẹ rhunmwuda, I te khama wẹ rẹ na kota na wẹ a rre. Sokpan ọkpa nọ, igbinna ma ka zẹ khian rhukpokpo yi. La wo, irẹn wa gha gui rhunmwuda wẹ, mẹ gha offend ọmwa, mẹ tobọ mwẹ wa rẹn. Orhiọn mwẹ gha gu mwẹ gui, u la wo ne u ya obọ mwẹ. Idemudia vbe ọghọ ni yọ, I ma gui, ya khian gha gui ba. Ii, ẹzọ rhu orhiọn, ẹzọ rhu, wa wẹ ẹzọ rhu orhiọn, u gu tama mwẹ. Rhunmwuda, mẹ tu mẹ, mẹ vbe hẹn. Ọmwa na offend ọmwa, mẹ rẹn vbene ọ ye vbe orhiọn. Rhunmwuda wẹ, mẹ tobọ mwẹ khama wẹ, ota vbe akhuẹ, I wa gu ẹre mwa. Sokpan, igbinna ma ka zẹ khian rhukpokpo yi ka ta ẹban. I ma sẹtin miẹn kẹre. I gui. Vbene ọ gha sẹ zẹ mwẹ egbe rhunmwuda u ma rre. Ẹ o, I gui o. But wa ne emwa ni, wa ni fọfua na, wa rre ya obọ mwa o. Ọ gha vbe mẹ Idemudia nọ, emwa ni khui na. Ẹ o, mẹ te forgive ọmọ ẹdẹ a do. Ah, ah, vbọzẹ? Ọlọghọ, uwẹ ẹse. Wẹ obọ sẹ ne ima obọ rere. Ugbo mwẹ ne I mu ye evba. I na wẹ ne iran khian ni si evba ne ugbo evba, I na ya vu guy. I ga rhie igho mwẹ, ọ lọghọ vbe gia ni si ọ si mwẹ, si ọ si mwẹ. Ẹhun fi mẹ. Ẹghẹ ne ya ba lele mwẹ kpagbe gia ni si, wẹ a ghe ọkpọkpa vbọ. I na gẹgẹ do ya ra kpo. I mu ẹdẹ ọfọ ma yan mwẹ, I na mu ẹzẹ. Mẹ wa ladian vbe adag mwẹ ghe ovbi ọtakhọ. Ọ wẹ, WF ọvbotọ wa rre, I mu iran ya wa kpo, ẹ do giagia ye rọba vbe wọdọ. Ọ wẹ, iga na gha mu ẹn la ẹvbo vbenian ghẹ, ọ kiri viọ ye emwi na, erha uwẹ gia. Iga ne ọ wa miẹn mẹ dẹ sin. Ohun iran ye na mu dẹ la ẹvbo. I te do kpe do giagia ye ebi na do. Mẹ wa rhie akpukherhe vbe ba ovbi na wa rhie mwẹ. A ghe ma sẹtin rre. Itẹ na wẹ ẹvbo gie ọ vbe mu rre vbe na. Ẹvbo, ẹvbo gie, ẹvbo gie. Ọ tọtọ gie. Ẹvbo gie. Ne wẹ te do gu wẹ gbọn, ne kẹrẹ emwi na ne ọ mu emwi ne ọ sẹ emwi na te make ẹre. Ọ ma irọn nẹ. Emwi iran rhie gie. Ah, otọ ẹvbo gie gbe. Wọ rhie emwi ne imẹ, mẹ rhie emwi ne uwẹ. Mẹ ọ rhie emwi ne uwẹ. U rhie ne mẹ wẹ, vbene uwẹ de na, de ne u rhie gu mwẹ ra. Mẹ wẹ do tuẹ. Mẹ ọ khẹke ne ọ rhie emwi. A tẹn ba ma rhie ga ye, owa ye owa. Ẹ lele. I sẹtin vbe rhie rhunmwuda, u mose gbe, I ye emwi nuẹn. I ye emwi nuẹn. I ghe mwẹ kpọlọ, ẹ ne dia mẹ khin ga ye. Money. Ọ ma i money. Ya rrie owa ruẹ, u rhie emwi. Ẹhẹn, wa tọ. Ọ wa ma vberriọ. Mẹ khian do sẹ ere dia ẹre na. Wẹ mẹ ikpa vbe ọban na? Ẹ o, I rre owa. Okay, ya dede emwi adẹguẹ. I ma ni de emwi. Wa, u ma ni de emwi, ma u ye ru ẹko. O i mu mwẹ. Ah, ah. Wa di sangre kpa. Ba ye vbe ya o. Ẹ, kpokpo nẹ everything. Iye a rrie owa. Wa bu vbọ vbe kebe. Ọma, sa mwẹ rọ. Ọma. Ya dẹgbẹ ya de. Oh, oh. Ọ wẹ ne ọ ma rẹn, emwi te a ru owa, igbe gha kere. Zẹ ya, ẹyẹn ne te a ru okhuo, ọ ma wa rhie ovbi ẹghẹ ẹdẹ na gbe afianma ma fian. Ọmọ ne ọ ta, Ẹdobe, na kpara ne owẹ lele ye, a na rẹn ne da. Ọvbokpokpia rre. Ọvbokhan ni, ye Asakpọkpọ. Vbene uwa wọ ya ye, ẹdọ wẹ iran rrie wẹ. Ọ vbe kie ẹko a? Baba. Ọ ma wẹ iran rrie mwẹ, sẹ vbe kan nọ. Ọni Demudia. Ee, baba ghẹ, wẹ na mu Idemudia na gbe. Ohun ne ọ mu wẹ ni, a wa bu wẹ. Ivbi erha wa vbe a ye. Idemudia koko gie egbe. Erha wẹ na giri gbalẹ erha ivbi ye otọ. Wẹ tua gbe wa. I gha rhie ifọn ọkpa nẹ ya gu wẹ, tobọ wẹ khian fọn nẹ. Ogie wẹ kẹ wẹ ya fọn nẹ. Ẹ o, vbene uwa wẹ, vbene ikun wa ya ye ne ọ mu otọ, ẹ na wẹ ya nọ wẹ. Ẹ i ma wọ kẹkẹ ne nọ rhunmwuda, I ma gualọ okpia ke okpia, ne ọ do ya gbe lele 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 fua. Do ya wẹ gbe fọ fua. Wẹ kevbe kevbe rre. Mẹ ma vbe a to ghe ma wẹ. I ma wu to ghe. Vbene I vbe miẹn ọnii na, I vbe nọ. Ẹ ma ẹko a ye ẹmwẹ gua. Okọ ma khian nọ, a i do gua. I vbe rẹn wẹ ọ ghi Demudia na wẹ ọse kẹkan nọ. Ọ vbe ne I vbe miẹn nian, ọ vbe sẹ egbe. Ija, baba. Mẹ zẹ ọse vberriọ ni. Ifi ma na fo ni, agbamwẹ ọ. Ehe, a i winna rẹ ma ya koko rọ. Wi ta ye. Baba, kọ ni. Ọmọ, ọmọ gie vbe ne Osa. Baba. Eni rẹ wa ye rẹ kede. Ọ vbe ni sẹ, ivbi ẹvbo ima na na lele ima khọ. Ne ima na khọ ya ne, iran wa do gbe ra ẹre otọ, ne iran gbe ra ẹre. Erha na wẹ ne iran ya gbe iran, ne iran ye iran fi ye, iran wa gele oke, ne ye obọ kan, iran wa vbe miẹn kpe wẹ iran ye ovbi ẹvbo ima vbe dia. Iran ghi ye ogie na wa fian, erha wẹ ọma ne ọ khian, ne e vbe gbe la otọ, ne ọ ya die owa. Ọmọ, mo la kere. Wow. Vbene imẹ vbe emwa na na, emwi ne na till the rest of night. Irẹn vbene I ya gu ẹguae kẹdẹ vbe a dee, irẹn ghe ọ ma de yọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene ẹmwẹ ruẹ ya ru ẹre do. Ọ pump vbene BP pump vbe ẹko ọmwa, vbene I wẹ ne I tama ruẹ. Sayuki, miẹn kue yọ ghu gha rọnmwẹ mẹ, Sayuki ne imẹ na ghọ, la wo. Kelly, emwi ne I wa miẹn vbe wẹ, I ho hẹ nẹ, I mu ukpa mu uwẹ rre, wẹ gbe okpia ni hẹ meeting. Yes. Wẹ, rhunmwuda u mwẹ pride gbe, okpia ne ọ talọ, erha irẹn mwẹ ọna, erha irẹn mwẹ ọnọna, erha iran yan do, erha iran yan do, mẹ ti lele egbe okpia vberriọ nii. I meeting, ẹmwata ne uwa ru wẹn mẹ, I tama wẹ na, I hate to pretend. Mẹ, u ma khama wẹ erha mwẹ yan do. Wẹ gbe okpia ni guan. Okay, they know vbe egbe, well, they human life vbe egbe. Ya fi igho rrie. Never mind. Iye mẹ di. Mu khuan wa rriọ. Ha! Ifuẹko ni wa vbe nẹ vbe ẹdẹ, vbe do ya si gu. A tie ọnrẹn na. Iran titi ẹre dandandan, iran titi ẹre dandandan o. Okhuo nọ ni mẹ ma vbe owa ni mẹ mwẹ khian rrie. Awo wo nọ mẹ, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ o, ivie mwẹ ghe nọ gho mwẹ, awo wo, orhiọn mwẹ o. Epa ne u do wu ẹre a? Epa na, na wo epa ne u gu mwẹ gu wẹ gu. Vbene uwẹ miẹn imẹ na, baba, usun emwa na ye egbe kọ vbe Ẹdo vbe ẹmwẹ ke. Imẹ wẹ ne imẹ rre owẹ na, I zẹ vbe ya ivbi ẹzẹ vbe amwẹ, I muẹn gha rrie Ẹdo, I miẹn na dẹlẹ agbọn yi. Ẹyẹn na lele avbe ivbi igue na khian na nian, baba. Emwi ne ko yo. Ọ vbe ne uwẹ i do aro na, a use daba wẹ, a ma rẹn ọkẹkẹ ra. A gha gbe ẹre ne etọ ye vbe ba, ẹ i ye nọ. Emwi ne uwẹ i ta na nọ, I ye kẹ. Ọmọ mwẹ sẹ vberriọ, wẹ irẹn vbe mu ya wẹ ra ye uwẹ ni ne ọmwa ọka. Ọni mẹ. Irẹn mẹ te zuọ sẹ kẹkan. A ma wẹ te irẹn khian. Baba, mẹ nọ. Iru awa. Uku mẹ nọ, mẹ nọ. Ihe wẹ ya. Baba, e big boy mẹ khin vbe Ẹdo. Imẹ wẹ mẹ dọlọ ovbi uwẹ agbọn yi, baba. A lọghọ wẹ ke miẹn imẹ miẹn ivbi igue vbenian na. Baba, ẹ kha. A gha fi egbe vbe ivbi, igbọ, igbọ, ikebe, ọ yeke, yeke. Ovbi mwẹ ni dọlọ tae, wa gho ba ẹre, wa gbe da ẹre sẹ. Irẹn mwẹ ne irẹn ya wẹ ru, irẹn họ mwẹ. Wa gha mu uwẹ ne irẹn wọn vbe amọka, ẹ i ne irẹn wa tie ẹre biẹ kua. Egbe ni yọ mọ rre, check at the next door. Ẹkọ ne okhuo vbe okhuo vbe ẹvbo ima na. Agbẹnọ wa do ya ye ovbi mẹ gbe. Baba, ọni mi wẹ te gu mẹ gu ovbi uwẹ guan ni. Ovbi mẹ, wo ta kpolo gberra, don't be stupid. Wẹ ni gha nana. Deghẹ ne I miẹn vbe izẹ kpẹ vbe ẹzi ọfumwa, ẹzi ehan na mwa. Uwẹ ke ne u la rre, u vbe la ẹkpa vbe mwẹ. A li eva guan ne etẹn mwẹ. Una see this village. Uwẹ pass me ae. No, wait. That's, they give me, maybe I should be going now. Get in on you too. Well, no problem. Iran titi ẹre dandandan, iran titi ẹre dandandan o. Okhuo nọ ni mẹ ma vbe owa ni mẹ mwẹ khian rrie. Mo sẹ a reason nẹ wẹ, a ma ma ọkpa wa lẹ gbe odi na. Ah, wẹ lẹ na je ẹ, ni bi gba rọ. Ọmọtọ, ọmọtọ ti mẹ, wẹ ti mẹ, mu àwọn ètò rẹ, a ghe rẹ. Ene wẹ ye wo yo wẹ ti wo. Ọma, iran zẹ kpẹ. Wa ẹko. Ẹmwẹ wẹ mẹ yo, ni mẹ yo. Ẹyu tama mwẹ, ẹyu tama mwẹ o, ẹyu tama mwẹ vbe ẹdẹ ne ima miẹn okpo. Uwu vbe okpia ni nọ rre vbe ẹdẹ ne ọ te fo. Ọ gua ẹvbo rrie owa na. Baba, vbe do? Ọ rre o. Ọ wẹ vbọ, ọ wẹ vbọ. Ẹ tu wẹ ba. Ẹmwẹ wa mu ko okpia, ke ma rrie otọ Calabar. Ọ gha lọ kpukpọ ẹvbo, ọ wẹ ebo ko wa. A ma mwẹ emwi ọvbehe ne ọ do ta, ọ wẹ irẹn do khama mwẹ ne I la ọ, ne I wa do rinmwian, ne I la ọ, ne I gu irẹn. Irẹn na khama ẹre wẹ, a ghi dee nọ, na wẹ, wa miẹn ẹtin, mu ẹsin, u hiọ ẹre lele otọ, wẹ vbene ekhọe ruẹ ro ya mu sẹ zẹ. U mẹ te bala mẹ yọ. Ọ wẹ vbe a ye ni khẹ na wẹ rhunmwuda, wẹ tobọ uwẹ kha ne irẹn sẹ vbe ẹvbo. Itama ẹse. Ah. Ọ vbe suẹn, ne ọ danmwẹ ghe, emwi bun, emwi iran gbe ukpoba, emwi iran ye ọmwa, emwi iran gbọngbọn, emwi ẹre nọ, ẹ o. Emwi ọkpa ne ọ rre agbọn na ma gberra, emwi ne ẹ tae, ẹmwẹ khian rrie obọ yi. Mẹ mẹ te rhie wẹ do ru ọwẹ ẹvbo otọ nian, I rhie wẹ rre wẹ ne u ya rọnmwẹ okpia ne ẹrrẹ ọvbọvbiọ. Ena wẹ, wẹ ọ gbe ibata, wẹ kene baba balọ. Ẹrẹ, wa zẹ talọ, egbe gha wọ wẹ. Wa rrie owa. Ẹ i ya kpaegbe. Ọni ọ ma nẹ. Mẹ emwi ne uwẹ a mẹ tin. Uwẹ hẹ mi mẹ ne wu mẹ mi ya. Ẹ gbogbo ẹmwẹ. Wẹ a dobọ ọghọ mi mẹ wu mẹ mi ya, mẹ ye igbusi ne u si ama wẹ mẹ kẹ ne wẹ. Ama vbe wẹ wa kha nẹ wẹ, baba, ẹmwẹ emwi ọkpa na ya kpe iwe Peter vbe egbe ẹre, ne a na do fọfua, ghe a mu ẹmwẹ ọmwa, wa mu ka tu biẹ kua. Ibiẹ o. Ẹ do vbe ghẹ. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Uye gu mẹ sẹ uwa. Ọmọ, I wa wẹ ne iran vbe ne tọn. Hello. Sayoki, Sayoki. Aboki, vbene do tọ mwẹ na. Ayi kpọnmwẹ Osanobua. Vbene do tọ mwẹ na. Ya ma rre nẹ. Ẹdẹ wa ye. E ya vbe ma vbe kpọnmwẹ Osa. Awẹ sẹ. Sokpan ọkpa ne mẹ te rhe tuẹ wẹ vbe ẹdẹrriọ. I ma mu wẹ rre owa. Ah, ah, ah. Ẹdẹ gui, I gha rrie ọghe Enogie. Ọghe? Ọghe Enogie. Ọghe Enogie? Ọ wẹ ẹmwẹ ọse vbe evba? Ẹhẹ, o, gbe so ya wa vbe gheghe, mẹ ọkpa wa vbe rre owa, I wa vbe ya tu iran. But I ba wa gba yi. Yeah. Ma, ọta nene ọni ma ẹgbẹ ma vẹ mẹ. Ọghe Enogie ọre ye te mẹ nọ wẹ, dọgbe wa ọta yi wa si wa. Wẹ mẹ dẹ yi rhọkpa na. Ẹ, wẹ wa rre owa. Ẹ, mẹ wa ghẹ na wẹ, wẹ wa rre owa, mẹ wa dee. Ẹ ne kherhe ẹvbo na. Ẹ o, emwi a gu ẹvbo na, ẹ ma. Vbọsunu? Vbene mẹ sẹ na dọgbe fo vbe otọ, si fo kpẹn ke wẹ. Idemudia nọ ga, ikpokpo na ma rẹn. Ugbo ọkpa ni wa mu adọgọ vba. Ugbo ni. A la fo, erriọ ogie ya dee. Ya ghe ogie ifuẹn. Vbọsunu dẹ nene ugbo? Ogie ọkpọkpa ye watermelon ya khian vbe junction, ọ gbe gbe. Ọvbokhan ọkpa ni te a zọ sẹ igho pinọ ke ma, ọre uhunmwu evba. Ẹdẹ vbe fo otọ, ọgbẹ vbe nọ o, ẹ yi ugbo, ẹ vbe nọkpa, isẹ tie wọn. Idemudia na wowo. Iye de, ẹ de mẹ ke gie rre mẹ, iye de ti gie rre, iye. Iwinna ne a gie na, rhunmwuda ne ọ do ta ke ogie ọ gie, la wo wo. Ọna wo gie, du kha vberriọ, ọna ọre agbọn ọ gie, ne ọ wo gie. Ah, ah. So, ya mẹ ne I ta deba, I na wẹ mu egbe. Vbene ugbo mwẹ, ẹ tian rẹn o, iran ma rẹn. I wa ghi obọ ni, ya rrie ugbo, ọvbokhuo na ghi sẹ ugbo. Ọ na fi owo rriẹ. Wẹ a ghẹ siga ọkpa, wẹ a ghẹ siga ọkpa. Ẹ wo ovbi Ẹmọgia tẹ ni nẹ, ne okpia ni, ne Alagbodọ ẹre. You know, esiga ni gha ye. Ọ ta ni nọ wẹ, uwẹ te zẹ nẹ ọvbokhuo sẹ. Ẹ wẹ Jesus, yes, I tie a khama wẹ ne I rhie ẹre, ọ na wẹ ọ ma, ẹni ka ghẹ ugbo mwẹ ne di mwẹ evbare. Okpia ka ghẹ vbe ko mwẹ evbare nẹ, ọ ka ya ghẹ inu ru nẹ. Egun ni gbe rria wẹ, ọ ghe wẹ ba ẹkpọlọ, ọ wẹ ba wẹ ẹsu ẹkoko, ọ wẹ ne do. Mẹ ghi ye sẹ, mẹ ghi ghẹ siga ẹre, ọ ghi vuẹ siga ẹre, I na kun, I na kun yọ agban. I ghi mu ẹre agban, I na koko yọ uhunmwu, I na mu ẹre yọ. Ọ ghi kpu ẹre yẹn, ọkhọ ne ọ gbe yan, ọkhọ ne ọ gbe yan, ọ na gbe yan gọ. Mẹ ghi do, I na ghe miẹn agban, I na si ẹmwẹ otọ gia ẹre. Ẹyan na rriọ ghi, I na rhie mẹ sẹ na di mudia. Mẹ a rhie okhuo ne ọ mu ẹyan fua. Ọ mwẹ vbe ọ ye. Vbe egbe Izabako nian, ọ wẹ rhie arigbe na ku iye na, na agbọn ya ku ẹvbo na, ọ na kọn iran ọkpa o. Why you talk like this? Huh? Di mudia rhie okhuo ne ọ miẹn ẹbẹn. Ọ vbe ne u ye nian. Huh? No, ọ mẹ, rhunmwuda, aro vbe mwẹ nọ, I te ro bẹ wẹ khin. Ẹ ya miẹn wẹ, I ga imẹ, ọ biẹ yan gọ. Mẹ ba rriọ ni. Ọ ghi de kali de kali. Ne iran kpa wa la ga khian. Ẹ ne bu mari Calabar na. Unu wẹ ma. Unu wẹ ma, sẹ na wẹ tota Calabar, ghi la owa. Ẹ o. Ah? Ẹ o. Vbe ni ẹ pẹ nẹ na, ojú ri Calabar ma mọ yi. A vbe gbori diga ni, ẹ wa fi wa rriọ. Zẹ ni ẹgọ, ọ wa do kpẹ he wa wẹ. Ọ wa rhie ẹkpa, ọ vbe ya gbe. Where is this one? Yeah. Okay. I love you too. Ma suẹn ba. Ọ vbe a gbe yọ. Iye bu a jẹ. Gbe anyhow. Ma suẹn. Ovbi aleke ni vba vbe owa o. Ovbi aleke ni vba vbe owa. Evba gha wẹ ma rere wẹ gbe lọ, ẹmwẹ wẹ mẹ ye o. Ovbi aleke ni vba vbe owa o. Ovbi aleke ni vba vbe owa. Evba gha wẹ ma rere wẹ gbe, ẹmwẹ wẹ mẹ ye o. Ẹmwẹ ye o, ẹmwẹ ye o. Ẹmwẹ wẹ mẹ ye o, ni mẹ ye o. Ẹ yu tama mwẹ, ẹ yu tama mwẹ o, ẹ yu tama mwẹ vbe ẹdẹ ne ima miẹn egbe o. Ẹgbẹrẹ na, ima ni iran do ya di na, wẹ mu iran do ya kue. Ọ vbe ẹkẹ a di na, wẹ mu. Agwalogo nọ. Ọmọga. Brother Mudia, Uyẹn ọkpa ni I tama ruẹ, wẹ mwẹ wẹ lọghọ gbogbo eso a nọ vbe ọta uwa uwẹ uko a de na. Ọnii a kha vbọ, evba wẹ na gbe imẹ, rhunmwuda wẹ ọmwa na nọ ọta mwẹ ẹmwẹ nọ ye, wẹ wẹ ọmwa ni te ọkpa yọ la rre. Ọ ma kẹ rọ la. I dey online. Brother, owo koko na ghẹ Osaruke. Ebebi ruẹ nọ. Wẹ sẹ owa Osaruke a? Ao. Ikpo, wẹ kan kan Osaruke. Emwi ne ọ sẹ ne I na tie, vbene uwa wẹ ya ku, vbene u ya lele ku, vbene u ya rhuẹrhuẹ lele, a i na wẹ, abi ebebi brother mwẹ nọ, ọ ma tama mwẹ, I na wẹ ya nọ. De emwi ne ọ vbe ebebi? Girlfriend gba khian. Ẹo. Ẹ gba khian mwẹ o. Mẹ mẹ vbe te gbe vberriọ ma rẹn wẹ gba khian, gba khian. Ẹo. Mẹ tama. Rọ, wẹ tama ba yi. Ẹ wẹ father lele vbe ukoko ni, mẹ ye tama wu wẹ mwẹ. Ẹ, brother, na mu kpọnmwẹ wẹ, u gele wẹ mwẹ, abi ma wẹ mwẹ. Iya. Ẹre zẹrẹ mwa bo, iran gie uwẹ rre a? Iwẹ te ima ku kẹkan, a sẹ vbe nọ. Ọ tama ghi nọ wẹ ne ọ tuẹn ne kherhe mẹ vbe khian, mẹ vbe ne gie wa tama ovbi ijọmwa. Wẹ wẹ mwa bu wẹ ma wẹ mwẹ. I ma rẹn, eke wẹ rhie na rre egbe. Ẹu. Lahọ do si ẹzọ ne ima vbọ re, lahọ. Kai, brother, mẹ to, mẹ vbe uwẹ rẹn wẹ, vbe orhiọn uwẹ, mẹ ki mẹ ke mẹ rẹn wẹ, ọvbokhan ni wẹ wẹ mwẹ. But vbene a ya mu unu tama ẹn wẹ, Osaruke, wẹ mwẹ wẹ a igba khian mwẹ, ọ wa okoko ne ọ wa rrọọ na, wẹ emwi ne ọ sunu, wẹ dẹdẹ fiafia ma. Wẹ dẹdẹ rhiarria ne ọ sẹ, ya tobọ mwẹ hama ẹre brother mwẹ wẹ mwẹ. Uwu ọwẹ, da ibata ne ọ wọ gba na. Emwa ya wẹ tama ẹn wẹ, I de mudia wẹ irẹn wẹ mwẹ, uwu ọwẹ, rhunmwuda, I ma gualọ emwi ọkpa na do miẹn wẹ, ọ sẹ ẹzọ ne ima vbe Osaruke. Emwi ima vbe Osaruke wa ku kan, erha ima khian wa ku o, ma do fu ẹdẹ. Ah! Wẹ khuan. Ma bẹghe wẹ nọ, ma miẹn erha uwẹ, erha uwa wa vbe rria, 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 o, ya vbe nu ye, ọ vbe miẹn wẹ. Iran rrie. Ọ vbe rrie. Iran rrie. Rhunmwuda, ghẹ ọvbokhan ni wẹ ni, imẹ rhia la sẹsẹ na tama ọvbokhan ni, ọ na fe wẹ, wẹ u degbe miẹn okhuo yi wẹ, rhunmwuda vbene I ya mu kpa mu wẹ rẹn ghẹ ọvbokhan ni okhuo yi wẹ nọ. Mẹ i mẹ gha wẹ mwẹ, rhunmwuda, ne u kere na rhie Joseph, na mi na. Ne u kere na rhie ikhuo mu obọ vbe ẹvbo na, orhiọn mwẹ mẹ mu iran vbene ọ mu ọvbokhan na. Wẹ i tama mwẹ na, Osaruke na, ọ wa ọghuẹ. So, ọ wa ọghuẹ. Mẹ tobọ imẹ ọghuẹ. Na ghẹ yo. Ọ sẹ ne I ya so. Ẹ ro si ẹzọ ma vbe Osaruke. Ah, vbene ugbẹn sẹ do tie Osaruke, mẹ do kha Osaruke, wẹ mwẹ wẹ. Iyo ni azọ se. Ọmọ na ikue vbo, dọmọ ya lele kui. Oh. Agbe Osaruke mọ si. Ọmọ na wẹ hiẹ, brother. Ye ya tama ẹ. Ẹ wẹ wa te die mu, u dede mẹ smart wẹ ni mẹ je. Eketa. Ya test me, no be say na mouth o, don't dey toast. Wẹ ni a do agbe gino tomato toast wẹ. La wa ma gba ẹ de. Wẹ ni dey gree for dey. Ẹ mẹ tama wẹ na. Ni Osaruke ni je ni brother, wẹ wẹ, because ni mẹ ya gha, ni mẹ ya gha ni yẹn vbe ya wẹ nẹ. Okay. Ẹ ma ya ta kẹkan. Okay, okay, na mo se ni ha ime. Yes na. Wẹ ma wẹ wẹ. Mẹ na mo se, mẹ na wẹ wẹ be na mo se. Mo se. So, Osaruke ni, brother, ẹ gbe aro, ẹ ban, okpia vbe awa rọ ni eke vbe ọ rhie fua. De ne nọ sẹ, ne nu kunu wu wa, he gha ku, ya vbe ne wa wẹ he ya ku ẹ. Osaruke wi yẹn, ẹ vbe rẹn wọn dọba ban na. Ẹ, nọ tama wẹ, do okpia nọ mwẹ igho ne bọ ma na ọmọ sẹ wia. Ẹ rọ, okpia nọ mwẹ igho rọ. A mwẹ igho sẹ mẹ ẹvbo na. A lu gbe mẹ fua. Odo a. Ẹbọ ni ẹ, ti ma ra. Ẹ rọ, gari wa e. Ẹ ni ọkpa sọ wu ẹsẹ fún mẹ wẹ na ya gbọ ogun, ẹ be wa ogun, wọ́n mọ̀ wẹ̀ hian. Uwa. Ẹ bá fọwọ́ kẹ́ na yi. Ẹ bá fọwọ́ nẹrẹ okhuo gbo, ẹ bá fọwọ́ nẹrẹ okhuo a. Wọ́n ti kú okhuo yi. Ha? Wọ́n ti kú ọmọdé kú bọ́, wọ́n fi ẹ̀mí àmúnu wẹ̀ na. Dèmi wọ́n ní òkú ẹ̀rù wẹ̀ hẹn na. Ilé ìwọ o, àyẹ̀dá fún ẹgbẹ́ ìgbìmọ̀ tó ìfọ̀tẹ̀ rẹ̀ rí àlùmílíkì fi ẹ̀ dẹ̀njà. Ẹ kú ẹ mú. Wa gu ọwu. Ẹ wa na do na. Kẹ mẹ fue kpa wa nu dade na be ko de ọkpa wu ọmọdé. Wa o ho a. Eri wẹ a du ẹwu na bibi kia. Gẹ, u ma gbọdọ du ẹse nia. Ighi biẹ gua, a vbe miẹn ọre do gbuẹ. Eri a zẹ wẹ ohun ta do mu ẹko nu. Wa o ho a. Okay. Yo. Oh. Okay, yeah, yeah. Wa ma. Wa ma. Meeting, meeting ọ gba. Ẹ gha nọ. Meeting ala vbe odaro. Vbene a ya wẹ mu ukpọ ghi ma rẹn, na wa vbe gu ebe gia vbe ọkarriọba. Rhunmwuda wẹ amẹ arrọọ nian, odẹ ukpo na i ya lase. Ẹ wa nọ. Vbene a vbe ya sẹ ukpa rre, a vbe fian ebe ọro nẹ, ọ lẹghẹ. Ọ gha sẹtin gba ẹre na, a wa rhie, a wa rhie wẹ lele. Ọ wa gba. Wẹ ni ẹvbo na yan wẹ a ghi iran wẹ so, wa na wẹ ne irẹn gha rrie ugbo, ne irẹn gha wẹ ne ọ wa rhie aro lele. A miẹn wẹ uhunmwu na gele wa gba, ya nọ gba nọ yan, wẹ a khian vbe ya tie. Iyọ nọ. Ye. Ekele ra ye. Iya, ọ zẹ ya ma le ra ye si. Kakabọ. Vero. Sir. I do mu ukpa mu uwẹ nẹ do ghẹ. Ẹmwẹ ne uwa tama emwa vbe ẹdẹrriọ. Iyo kpataki u te gu mwẹ zẹ. Ikpaghe, Ọghe ne ọ kan ghe Osayuki ni. Ẹmwẹ vbe ọ na miẹn wẹ ẹmwẹ do a la mwẹ orhiọn. Vbe sokpan ọkpa nọ, I ya ta mẹ wẹ I wa tie Osayuki, ma I ya ta ẹ. Irẹn ghi rọ khian ya dee, irẹn. Brother, I gu tama wẹ. Vbene a ya gu okhuo guan, ẹ lọghọ, na mad. U mudu ke. Ọ wa sẹ eke ne ọ ye, ẹ vbe lọghọ, very simple, ABC, de wẹ na ABC. Ọ wa sẹ eke ne ọ ye, u wa tie Osayuki. I ru ẹmwẹ ruẹ. I ho ni rhie wẹ ye owa zẹ evba, mẹ khama ghe tua friend, ẹ khama ghe tua ya wi gba khian mu fua. Ọ dobọ vbe rhie aro dobọ ru wọrriọ, ẹ vbe rhie ẹba nẹ ta. U khama wẹ, Osayuki, I ho ni wa rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Wa ru ẹre. Iran i do reply wẹ, iran na nọ wẹ ta wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ yayi wẹ gele mu ẹse. Relationship is on. Emwa ne uwẹ na tama wẹ, ẹmwẹ wẹ rre vbe orhiọn gegege, ye ne iko wa. Ọmọ na ko ya wẹ, uwẹ ghẹ ne ọ tie. Ọnii te ma wẹ ne iran ya gu wẹ gu iran ra gu wẹ gu ne otọ vbe owa ni. Ọna mẹ ta, ọ sẹ ne I na ọnii a guan ya wẹ mwẹ. Ọ ghi wẹ mẹ ta na. Wẹ wa ta, wa de easy. I wa tie Osayuki. Ọ wa vbe ta wẹ, wẹ gele wẹ mwẹ. Ẹ na miẹn wẹ I ka khẹ mẹ dẹ. Bro, da vbe okhuo ni wẹ mwẹ wẹ. Vbe okhuo ni wẹ mwẹ. Ni mẹ ya ta ẹre di issue na. Bro, da mi ya. Ọ lọghọ vberriọ, ewe ya wẹ la na, ọ lọghọ. Wẹ ya lọghọ, ẹ ya tọ stop. Ẹ wa bẹ mi ẹban ogie ka fi mẹ, ẹ ya te vberriọ. Wẹ wa bẹ okhuo ogie te wọ fe. Oh. Ba mwẹ, brother, mọ vbe ogie fua, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ wa ya gie, okpia mwẹ ẹghẹ ne ọ ya gie, okpia mwẹ ẹghẹ ne ọ ya ma sọn. Vbe wa wa sẹ evba ni ba. Wa cha. Wa cha. Wa cha wẹ. Ẹghẹ gbẹn so wa gun ẹgbọn ne dẹ gbọdẹ. Ẹ lè, ne wa tẹ vbe ogie. Wa ta ti ka. Ẹ lè ta tu wa, wa ya ru wẹ. This a big boy na, big boy level. Wa ru. Osayuki, ya wa tama wẹ na, ẹ gie o, I ru ẹmwẹ wẹ. Ẹ nọ avbe okhan mwẹ, ẹ ni rhie wẹ, wa zẹ vbe okhuo ne a rhie ẹre. Ọ do nọ wẹ, wẹ gele mudia ji wẹ. Ah, u do ghe aro ni ya nọ wẹ wẹ. Mudia, mudia. Mẹ ne I tie na hia ne uwẹ ta na, ọ ma na ku ẹvbo. Ma vbe ya ya kua. Mẹ hi ya lele ku ẹghẹ ni, ẹ va mẹ o. U da lele ovbi iye ku. Ẹ do si ẹtin yọ mwẹ gbe. U da ye titi ẹtin yọ wẹ gbe. Avbe ya, mẹ emwi ne mẹ ta. Ah, mẹ nọ vba mẹ vberriọ ni wẹ wẹ ja. Iran ne okhuo ne ọ ma ba mwẹ ọkpẹ. Ẹhẹn. Vbe ikọ ni vbe ọyẹn emwi aro. Wa ro keke emwa sokpan nọ dee. Ya koko emwi ne ya ta mẹ, I gba wa ma rẹn. Vbe ukpọnọ dee. Wẹ ke sẹ ukpọnọ dee kpa vbe na rre do rhie ẹvbo. Iran rhie, wẹ gbele kherhe mẹ a la vbe wẹ ghe na. Iran kua mwẹ na keke mwẹ. Ọ wẹ na wa te sa, okay, wa like wẹ. Iran wa mwẹ na keke mwẹ. Uwẹ ye. Brother, emwi ne ọ ma dede vbe sẹ vbe ọkhan kherhe. Vbe ma vbe biẹ ka ne giẹgiẹ vbe evba, iran si mẹ dede, iran di, iran bọ, iran di, iran kpuji, iran mu, iran ye, mu iran rre ẹvbo na, uwẹ ye, lele okhuo gbe ọkiẹkiẹ khian vberriọ ni. A ya levba enu le. Ukpọkpa rre gbe a, ke ma nọ ikẹ na. Ọ ma, wẹ vbe okhuo, uki a ya la ọghọdọ, a wa egbo kpa. Ẹ vbe na ka la ọghọdọ kha, ẹ na miẹn rhirhi vbọ, ẹ a kha. Ah, ah, bu wẹ biẹ okpia na, mẹ biẹ ikpia na dee, ọ ghi mẹ a gbọn yeye. You mad. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe, wẹ te sẹ ne ọ mwẹ ọdọ nian. Sha wo gbuẹ. Daddy, ẹ gie orhiọn wẹ a gha, sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ ghẹ. Ghẹ, ẹ ti ma wẹ mwẹ wẹ, sokpan, imẹ ti, ghẹ, wẹ ghẹ, wẹ also. Idemudia. Oye. Idemudia. Mẹ ọ tie nẹ wẹ, I do si ma. Rhunmwuda ne uwa sẹ mẹ ẹdẹ ọre, I wa sẹ wẹ nẹ. Ah, I wan ni wẹ ka gha mu ẹdẹ, I na wẹ I wan ni na wẹ ọga. Ya, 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 ya. Awọ ghe ebo ne ọ suẹ nọ, ọ suẹ vbene u rhirhi ru. Aro ọghe mwẹ, aro ọghe mwẹ, aro ọghe mwẹ, Osa rhie ne uwa ru, aro ọghe mwẹ, aro ọghe mwẹ, aro ọghe mwẹ, Osa rhie mẹ, ọnọna rhie mẹ khian rrie, ne I Osa rhie mẹ o, ọnọna rhie mẹ khian rrie. Ọ ye na miẹn wẹẹ orhiọn ruẹ ma mu ẹre si na. Ne evba sẹ evba, ọ ye wa vbe rinmwian vbe ẹvbo na. Rhunmwuda vbene u ya si emwa ni vbe ẹdẹrriọ, I ke uwa rhie ruẹ, uwa gbe, u na wẹ ne iran gbe, u ma vbe te gbe vberriọ ni. A ma rẹn ne ọ sunu ta ruẹ. Vbene na miẹn wẹẹ, usun mu eni mwẹ, u ma ru ni gu mwẹ. Iran do kpa nẹ, ya i rre emwa na ba. Usun ma ru wẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn wẹ. Ẹko rhiẹnrhiẹn wẹ na. Ẹi, ọkpa ẹro, iran ro nian tama, u tama wẹ nian, la u ki mudia nian, la ọ mudia. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹgie, ẹgie owẹ kpa wẹ gbe, ọ na gualọ emwi kemwi ne ọ rre owẹ. Ẹghẹ gua na ke otọ nọ. Ọ? Ọ. Vbene imẹ ye na nian, vbene imẹ wa ye na nian, vbene I ye na o, Baba wa de. Baba. Ediọn wa fu ẹgbe rre. Ẹgia gie ovbi. Ẹ o, na ọ legbe dọn na. Udu dian. Emọ na ni ke wu ni ke wu rre nẹ. Ẹ. Ọ wa miẹn nẹ rre. Imẹ te rinre, ọ vbe rhie wẹ. Ogie na, imẹ te vbe kpaegbe rre. Mẹ vbe u ghi vbe ru obọ. Ẹni kherhe ovbi mwẹ ghe. Ọ wẹ ne ọ khian ọba biadẹ vbe ne ọ kobọ. Owiẹ na, wa vbe ka fi isi ne a rhọkpa wẹ ọgbọkhẹ. Ma ẹmwẹ. Owiẹ na, ẹyẹn ya zọ ma vbe. Ne iran na zọ ẹvbo owiẹ ni, ne ọ ma vbe rriọ, ọ vbe mu, kevbe sẹ evba iran vbe, avbe ahoa ne ọ rre ẹvbo ima na iran vbe hoa ẹre. Eya khian. Wẹ kpesi uko ni. Imẹ sẹ da vbene imẹ wa ya te. Ya ghe ogibi ekpẹ ni gbe vbe ugbo. Ọri uko ni vba. Avbe levbi vbe ẹsẹ uki ẹna. Nọkhua. Imẹ vẹ. Ẹ i wa de ọkpa vbe te ku. Ọ ye de do ẹre gbe yọ. Eo, I miẹn ọghọ kpọ. Ena wẹ, erhunmwu ni nẹ, ena wẹ ọ mwẹ vbene Iyẹrẹ Osanobua ye. Ẹ i miẹn vbe a ta nẹ. Ọ wẹ emwa wa na tota, ọ na do ya kilo. Emwi dẹghe. Ovbi erha te wu ẹgbẹ nẹ, emwi ne ọ dẹghe nẹ, ọvbokhan gha mu unu kan, ẹdẹghe. Ẹ o, ẹ nẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ eku ne a ma zẹ ku vbe okhiẹ ẹzẹ, ne ọ na do miẹn ẹzẹ, ne ọ na do egha, egha. Emwi wa vbe ọvbokhan na ghi te mudia, ẹ i wa nọ. Mẹ obọ miẹn emwi nian, emwi ya ghe uwa vbe ọvbokhan na, vbene imẹ nọ, imẹ rhie ẹre kẹkan. A vbe do mudia. Ọ kẹkan nọ. I tie ruẹ. Wa ye mwẹ rre ebe. Ọmọ kọ, ma vbe de wọn rẹ ebe na. Ẹ wẹ, ẹ ma ru na vbe wọn mwẹ ghẹ, vbe kpẹ ne I miẹn ẹse. Iku wa ghi de mudia. Oye. Ọ wẹ ne ọ ta ẹmwata, ma mu ukpọn ye iko. I ya ghe ikpokpo, ẹ vbe ru ẹre. Ọma, mẹ ma wẹ ọghe kẹkan nian. Obọ a gbe, u bẹghe vbene I bẹghe. Mẹ ke na bẹghe sẹ, ẹ ma nian sẹ. Ke ma fi ẹghẹ so, I ya, wa vbe de ma ma wẹ baba, u na yan ọghe kẹkan. Ọ wẹ te I lele ẹzẹ. Ah, egbe wa wọ mwẹ. Ẹ ti sẹ ọbọ mwẹ. Emwi ọnii khama ruẹ na hin wẹ, Ma vbe ghi ma wẹ, ne ọ khu vbe ẹghẹ ika, ne ọ de gia ne okhuo. Ọ wẹ ye ne ọ rre primary 3 nẹ, vbe ẹvbo ebo, kẹkẹ vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ da sẹ. Vbene ima na ye, ima graduate. Baba, ni sẹ, ni sẹ, ni sẹ. Ọma, bia sọ ni ẹ. Iyọnẹ, do a tie ọvbokhan na wa tie David. David, ologbo na vision. I can't come. Ne ọ wẹ ya. Ne ọ wẹ ya. Ẹdọ ya rhie ima ẹmwa. Baba, ẹ gọ ni. Ẹ, Jamiu, eke na ru ya na ye. Ne ọ wẹ ya ye. Ọ tie ẹre. Wa ta ẹfo wẹ ne ọ rhie. Ẹ, o ma wẹ ne ọ rhie. Ẹ, so mẹ ẹfo ya lọghọ. Awọ wẹ mọ mu iwu nẹ. Baba, ide. Ọma. Wẹ rere rre o. Ẹdẹrẹ ni, ọ vbe nọ gha rre orere ne I tama, wa ta ẹre. Ẹdẹ okiekie ne u si wan mẹ ni. Okay. Ẹ, okay. Irẹn wẹ ne I gha rrọọ, wa tama. Ma rrọọ. Demudia. Emwi kpa vbe tama wẹ. Te ẹmwata. Demudia. Irẹn igho rre ekhọe ruẹ, ne u tama mwẹ wẹ u ru ẹre. Demudia, u gele wẹ. Iye, wa fa loko rre vbe dian. Ẹo, ẹo. Emwi ọkpa ni mẹ wa miẹn na. Ọbo na bọ khama mwẹ vbe emwi na, so emwi ne ọbo ni kie. Ọni ma ya gbọdọ ma vbe ẹdẹ. Wẹ vbe miẹn amẹ egbe ra, ne ọ kan vbe Sayuki na, ọ sẹ emwi ne okhuo ghi. Wẹ ya wan rhie ne wa rhie okhuo rre vbene va to rriọ. Ẹ i kherhe, ne ọ wa rha gbe vbe ẹvbo ebo dọ. Ọ wa nọ mwẹ wẹ mẹ wẹ vbe iran. I ma tama wẹ vbe ọrriọ. I ma tama wẹ, wẹ tama ẹn. I ma guan o. Ẹ? I ma guan, ekhue na wa mu mwẹ, wa tẹ ekhue na wa mu mwẹ, I ma guan. Yogoko. Vbe I tie yogoko ye vbe na je na. Vbene ọ ma khama, ẹgiẹgiẹ vbene uwa ghe wẹ na, ẹ? Wa khian, wa ya tama ẹn, uwẹ vbe werriegbe. Ẹgiẹgiẹ ya tama ẹn. Ẹ, ọni ọ vbe ẹghẹ na o. Ọni, ọni, wẹ, akọn na, akọn na, wẹ ba kọ gbe na nẹ ban. Ẹ bi na tama ta. Ẹ, ma easy, emi a tama ẹn, ye akoko ẹkẹ ki a khian, mẹ ẹ gbe. Ọkọ, ọkọ, ọkọ. Ivie ne ọ wo mwẹ, ayanmwẹ ya mu okpẹ, ọ wo kpodu ghan nọ. Ẹ o, Ivie, I vbe rhunmwuda wẹ vbe a suẹn poster na wẹ a. Ẹ o, Ivie lahọ, iye rriọ. Ayanmwẹ ya mu okpẹ, ayanmwẹ ya mu okpẹ o, ọ wo kpodu ghan nọ. Emwi rrọọ ne I tama. Emwi rrọọ ne. Tata, I wọ mwẹ ne ọ tama mwẹ. Sokpan u ma, u ma vbene ọ ya tae. Wẹ, I ya tama wẹ, evba aro, ọ ma rẹn wẹ. Iyeke ọnii, do mu ukpa mu werriegbe na wẹ, I ma na te emwi na, ọ ma rẹn wẹ. A ye kpe ne emwi na ta. Ya ye ghẹ emwi dan. Ẹ wẹ. I wa wẹ vbe. Mẹ vbe iran ta ẹkẹ do a die ọvbian na do rre vbe. Demudia, I hẹ wẹ emwi ne ọ kpẹ nọ kẹrẹ. Ọ kpẹ ne ọ kẹrẹ ọnii ta. Sokpan nọ, ọ ma rẹn ya ta. Mẹ, ya I tama ruẹ. I vbe wẹ. Ya tọ. I wẹ nẹ wẹ. I wẹ rre mẹ dẹ. I ma rẹn. Demudia. Ẹ, ma tọrọ gele ta. Ọmọ hia ẹ, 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 vbene ya ghọghọ nọ. Ghọghọ bugbe mẹ ne ghi ẹ. Ẹ ma tọrọ gele. I wẹ nẹ. Kẹ na kpa wẹ ye egbe ye wẹ. Mẹ ba. Brother. Sister. Very well. How you stay? Very well, very well. Ilọzọ gẹdẹ. Ọma, mẹ emwi mẹ i rre nẹ na nian. Wẹ a rrie owa ni lẹkun. Au! Ọna wa da wẹ ni gẹgẹlẹ. Tawẹ so, yes, sister. Ẹdẹ ne I wa bẹghe wẹ bẹghe ọtẹn mwẹ ghe ne uwa na ku, I wa ya rẹn wẹ okhuo ye ọdọ na mwẹ uwa. Ilẹkẹ sister na gbe. Ọma, bẹghe wẹ ne sunu, yala wa, yala wa ni gẹlẹ. Awa, ẹ ba si yẹn ye ko, ọmọ mu se gbe, ma eva gba wa lẹ. Ọma, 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 wa eva koko lẹ. Abẹ ni mi, a ni sọlọ ni wa je, wa lẹ wa je vbe wa, abẹ ni bẹ baba. Ima ya kọ wa lẹ. Okay. Ivie ne ọ gho mwẹ o, ivie ne ọ gho mwẹ, na wo wo. Yes, iwa ru wa gu. Zẹvbe ọtẹn mwẹ na di. Emwi na rrọọ ọmwa, a na ru na wẹ, brother, uwẹ. Rhunmwuda wa do ghe agbọn na, agbọn na he kherhe, agbọn na kpa nọ. Emwi ne a ru ẹmwẹ rere wẹ gbe. Ma bẹghe ọvbokhan okhuo na ne uwa vbe gba sẹ egbe obọ rre na. Ẹ te mẹ vbe ghọghọ wẹ okhuo ne uwẹ mwẹ ọnrẹn, wa vbe gba ye rrọọ na. Ẹn? Ọnii ọse ne u na ru okpia, emwi a rrọọ wẹ uwẹ, rhunmwuda agbọn na kpa nọ, mẹ dọ eva. Ẹ i ro vbe wẹ ẹse, iran i kabọ kun uwẹ. Rhunmwuda wẹ vbe irhi sẹ ọmwa ne ọ vbe gha rrie ẹtin nẹ, ne I miẹn wẹ iran do gha ye vberriọ. Wẹ emwi ne ọ ma ka ru dẹ, ọmwa ke wẹ, ohan vbe rrọọ. Ẹhẹn, you know, so, vbene irẹn ghe na na, mẹ fian wẹ nẹ na. Ya gu wẹ nẹ. Mẹ de nẹ na. Wẹ te yan wẹ. Ah, da mẹ si owo ma. Emwi ke rrọọ ne u nọ wẹ, ne u ma nọ wẹ. Kẹrẹ a de mẹ va ke gba ku zẹ vbe ọse ẹre. Ọ gbe ẹre na vbe kpa ẹkan nẹ. Ne imẹ yan ọmwa vbe ne ọ concern uwẹ. A miẹn iye, a miẹn ọtẹn, a miẹn nọkpa, ọ i khuarha wẹ rhọkpa, ne imẹ dẹ yan. Wẹ vbe vbe wẹ tama. Wẹ mẹ te wẹ, ọ wẹ mẹ nẹ. Wẹ hẹn rre imẹ nian. Mẹ họn tuẹn, mẹ ma rẹn rre uwẹ vbe iye uwẹ. Ẹbọ ni wẹ la rọ. Ma, a deghẹ ọnii wẹ kha, ya bu emwi mẹ kha kiri ye. Ọghe imẹ, erha mwẹ vbe iye, iran fi ya lẹ ọkpẹ. Ebi, ebi kugbe gha ye, erha mwẹ vbe iye. So, ọghe iye mwẹ vbe iye kpa, ọghe iye kpa. Ọghe iye. Ya wẹ ne sọn. Ọmọirọ. Ọmọirọ, mẹ ma te mẹ ma wẹ. Ọmọirọ, ya mu kẹ dọ. Ọmọ ya tete. Ya le tian. Baba. Vbene I do khama ruẹ wẹ, ọmọ okpia na. Ẹ wẹ tọ khama. Ẹ ne ka ya wẹ ka ya. Sokpan baba na nian. Yọ, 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 yọ. Eo! A wa si iye ne ọ vbiẹ oko, isẹ ne ọ vbiẹ. Mẹ, enu mẹ ta nẹ, enu mẹ sa wẹ ba mẹ. Ọwọ kẹ di gẹdẹgẹdẹ. Ọwọ ke, ọ rua ni mẹ zẹ gbe, awọ ka mẹ zẹ, a do ta awọ ka sa. Ẹmwẹ ye obọ sunu ta gha nọ. A khian mẹ nọ khian. A gie kita ma na, a gie iran ma wẹ, vbene I gha, vbene I gha. I khama, ma vbe de mudia, ma vbe ọma ne uwa ye, ọsẹ kaka wa khin na wẹ, odaro a khin. I na wẹ odaro a khin, I ma khama wẹ. Ọmọ, ne imẹ ghọghọ ye vbọ wẹ, iha ni fi vbe ẹghẹ, a ye do zọ ẹre. A ye do zọ ẹre. Ọni imẹ ghọghọ ye vbọ. Wa ghi te ne na ya nẹ. Sayuki. Wẹ kemwi kemwi do ta, ẹ ye, ẹ ye, ẹ ye. Ọvbokhan na rhie Idemudia ne wẹ gele wa wẹ. Idemudia, wẹ vbe wẹ mwẹ ọtẹn mwẹ na. Baba, eke ne wa wan ghi ma vbe ya ye ru nẹ, I gba ẹre eke na tua ẹre. Vbe ọ sẹ mwẹ nọ wẹ na, ẹ a gba ẹre ka tua ẹre, okiekie a ra ibọzọ ne ọ rrọọ. Ọre nọ vbe ivbi ẹmwẹ ẹguọ. Ọmwa vbe ọ kẹrẹ mwẹ kẹrẹ vbe ẹvbo na ba mwẹ ọre, ma vbe ọmwa ne ima ya gbe soso gualọ gualọ. Ne ọ ma wegbe ye ẹre ye. Ya wa gbe sẹ ọmwa na miẹn eke. Ẹre na wẹ ne ọ ghi wu zẹ hin, ugbegbe wọ wẹ ni, a i hin otọ na wa ta. Ẹ o, baba, wẹ sẹ, mẹ wẹ ke ne ọ te gbe uwẹ ta na, wẹ, vbe mẹ wa wẹ mwẹ ọvbokhan. Ẹ o, ne ọ ya dagba bu uku, oghian mwẹ yi ta, ọ kpia nọ khuọnmwi wẹ ni, ẹ o. Ọ ma vbe sẹ na ye ukhiẹ. Ẹ, de ọ na de vberriọ sa. Ẹ, na do ati o da. Ẹ, baba, arugbe kho ye khan, ẹ, sẹ sa ye. Ẹ, yọ ti, ọ de da na ke gha. Ẹ, de ọ na sobọ. Wẹ wẹ okpia ne ọ fian ogbe, ka ru do khu. Ọmwa ne ọ gie ekesi ni vbe ọgua lakpa, ọ sẹ ọvbokhan na o. Ẹmwẹ zọ ya. Ẹhẹn. Ọgua ni wẹ ni, ọ ni a mọ ẹ. Sokpan kpa, egbọ na. Ọna ye ma zẹdẹ ọkpa. Do wo obọ yọ. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ne ima ya wo obọ yọ, a vbe rẹn kevbe vbe rrie. Zọna nẹ. Ko yọ kpia ghi. Vbene ima ya fifi sẹ vbe ima na hia fẹ, a na do gbe wẹ, ẹre I do kha ye. Anytime, Ọmọ, ya ma kẹkẹ na wẹ. Emwi ọkpa ni wa ro, ugbo rẹ, emwi ọkpa na fi ba ẹre. Rhunmwuda, emwi ni wẹ, ya fi mẹ ba do akpẹ rẹ na gua na, Ẹ ne ọ danmwẹ, ọ wa vbe ẹvbo na, mẹ i dee. Wẹ de nọ ni, imẹ ya wẹ mu wẹ, ẹ i họn. Ọkpa ni imẹ wẹ mu wẹ. Yo. Ọma, a deghẹ u khare ye mwẹ, de mu, ẹmwẹ ọsọmọ, okpia rhọkpa rrọọ, ne ọ khian rhie mwẹ ne obọ ruẹ. Khare. Yo, wẹ si, wẹ si, u do ọkpa. Ọ te vbe lọ wẹ na ta. Ọ ma ezi na wa gbunu yi vberriọ. Ọ ya vbe si ẹre okpia, ọ do gua ẹre wa vbe ẹdẹ. Ẹ na gbe wẹ wa tẹ ẹmwẹ ko so, ya ghẹ ni uwu rẹ. Sariki, uwa gu mwẹ guan nẹ. Ẹ i rre emwa ghẹ. Ọ wẹ iran mu igho yọ. No. Taba, itaba rẹ wẹ ma fi obọ. Ẹ ma, ẹ ma, ma, ma. Ovbi igbo na, ovbi isuku na, I ghi dẹ vbe obọ ẹre. Ọghe ikan ugbe vbọ, I gha si ẹre erriọ erriọ tie. Wa ghọghọ okhuo ni ne ọ wa rre ọkpẹn ni, ọnii gha ghọghọ ye vbe eva vbọ ni, na viọ eva vbe obọ na, ẹrerẹ gie. Ne a sẹ mwẹ itaba vbe ghẹ, ọ wẹ ne u mu egbe agbọn, ne itaba gha gobọ. Irẹn na wẹ iran ya mu igho ye ọmwa na, wẹ kakabọ ghe uwẹ, wẹ vbe ọ ghe ẹmwata ne u huẹn mwẹ, wẹ mu egbe ne uwa ya. I mu egbe, baba. I mu egbe. Ẹzẹ khian na do gha si. A zẹ hin na wa ghi vbe hin. Baba, I love you. Owa ọdọ, ọ ye vbe aba, wọ gha miẹn ọ ghi ta. Ọ tagbe. Na, wa kpa okhuo erha rre nẹ, ọ na kpa okhuo iyuẹ rre nẹ. Ghẹ enu, ghẹ enu. Okhuo ọba lọghọ mwẹ, a ma na ye egbe ẹse, ọ na lọghọ. Baba. U mu egbe. U mu egbe. Ama, ọ na viọ ẹgbọn ere. Ẹ ma da nu rọ. Na da nọ fo. Ọ ma. Italẹ mwẹ rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Kọ. Eh? Yo, Sami ọmọ. Ye wa ghọghọ ne ẹvbo ye ọ ma ho ọghọ. Wo kpa ghe rhie arigho ọghọ na. Iye, erha miẹn ọnrẹn. Ọ ma vbe mwẹ, irẹn mwẹ ne u khare. I kue yọ. I kue yọ. Ma si. Vbene ọ rhirhi gha ye, vbene okhian ruẹ rhirhi gha ye, u do mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osa, emwi ka ya fẹ ne iran gu mwẹ gba oghe ruẹ, vbene ọ khẹke. Wẹ sẹ. Ọmọ, I gha do sẹ emwi dia. A do sẹ emwi. Dia khẹ mwẹ. Vbene I gualọ ru. Iye. Oyaleke ni wa wo wa o. Oyaleke ni wa wo wa. Evba gha hu ma lele wa gbe. Egbe erha mwẹ guan, erha mwẹ kue yọ. Kpe wẹ nọ, kpe wẹ ghi nọ na, ne u khama egbe, iran miẹn evba guan. Ye kọ ni vbọ? Mẹ te mu egbe ruẹ giẹgiẹ na, rhunmwuda I gha gu imẹ vberriọ, ẹ i gha ya dugie ọnrẹn. Ẹ i ya dugie ọnrẹn. I gha guan kan na, wẹ ne imẹ gha, ọ mwẹ ne uwẹ rhie. I wẹ ne uwẹ fianfian ne igho. Uvbi, uvbi, kọyọ, kọyọ. Ah, kakabọ. Wẹ rhie egbe wa khian ebo. Wẹ da ye rre odọ ni, wẹ ne uwẹ la evba ni like one month. Egbe uwẹ mu wa change. A wẹ te uwẹ miẹn yi. So, emwi hia vbe a ye, ẹmwẹ school. Ọ vbe a ye, ọ khian vbe gbe school, I want to know. School ma. Sokpan ọkpa nọ kpe ba wa ye na ne iran rhan dọkẹ ni sẹ. Ne erha sẹ evba mẹ winna ni odọ ni sẹ. Ah, yes. Uvbi. Erha khanu na ye ẹvbo ẹvbo. So, ever since 2 years, ọ wa ye na ne uwẹ wa round up. Yes, sir. U ma vbe te khama iye. Ah, ọ vbe iye na mu ọmwa o. Akpọ Osanobua, ọ wa ghẹ, a wa show vbe egbe, a wa bẹghe. Wẹ de mẹ. Uwu igho wẹ igho nẹ. Ija. Ẹ oghe. Ẹ, brother, ne I khama ruẹ. Ne imẹ na wa rre na. Ẹsin mẹ, ẹsọn mwẹ ya ne ọ rrọọ mwẹ egbe, ẹsọn ya ne ọ rrọọ mwẹ egbe, I khian mu iyuẹ. Zẹvbe erha. Ẹhẹn na, zẹvbe ọtẹn mwẹ nọ dia, zẹvbe erha mwẹ. Emwi kemwi ne I rhirhi nọ wẹ, u khian rhie mẹ. Vbe erriọ, I kue. Ẹ o, igho ya fẹ ne uwẹ mu ke ẹvbo ebo rre, vbene uwẹ te rre na na. Wẹ do mu ima, wẹ baba, I rre nẹ o. Igue digho ni yi. Erriọ nọ. E daddy kọri. E baba kha na. Wọ́n take care of me. And I'm going to take good care of you. Exactly. Osanobua wọ ni yo tọ. Ọni mẹ, ọni mẹ, ẹ nu wẹ do arigi mẹ rhunmwuda ọtí wẹ tọ ne gere. Ẹ i khin. Ọkpẹ ya, wẹ ka mu mẹ da ye. Okay. Wọ́n yan. Uni igho nọ na. Uni igho nọ na. Afianma ọtuẹn is equal to the task. Yes. Wa ni vbe imẹ, ologbe viẹ ẹsọn wa khin. Emwi ọkpa sẹtin ye uwa sọsẹ wa rria na. Wow. Ah, emwi ka wọ nene. Abo gha vbe rẹ. I'm happy to see you guys. Ah, I miss you, I miss you. Mommy, see where mommy. Jesu. Uwẹ wẹ a guan vbe fo. Ẹ ye vbe wẹ ghe mwẹ ghe wẹ. Ha, emwi ka wa wẹ sẹ vbe gbe. Ebere ọkpa wa enjoy. Ọkpa wa enjoy. Iro wẹ ye tọ tọ ni ya ye ma. Iye ghẹ vbene wa rere na, wa vbe a lọghọ mwẹ nẹ. Imẹ uwu ọmọmọ, as you can see, uwu ọmọmọ, ete wa ho wẹ wa ghe one handsome guy. guy, uwa vbe gba rre. A vbe introduce ẹre ma mwẹ wẹ, mummy, wẹ ọdọ ni khian rọnmwẹ. Iye ghọghọ ni o. Rhunmwuda ọnii ya, ọ ya mwẹ ya zẹ Africa. Rhunmwuda I only marry true African man. You understand? Wẹ ghe, ẹvbo ebo ọdọ ni, vbene ọ ye. Levba sẹ evba, okpia ne ọ kpẹ nẹ ẹvbo ebo, I ma ọnii I lele. Wow! Maybe I vbe do wọn mwẹ ebo. I ma gualọ ebo. So, ọ sẹ na wa dee. I do gualọ okpia ne ọ wẹ. Ọmọ ne ọmọ. Ah, emwi ne uwa ta ne ọ wa ye ẹmwẹ uan. Ọ wa la mwẹ orhiọn. Ẹhẹn, ọna mẹ ọnii mẹ a rọnmwẹ unu wẹ. A na wa call wẹ, wẹ gu ivbe ọsẹ, vbene u ya guọmwa guan vbe phone. Ah, ọ yi mẹ wẹ, wẹ ne wa tama wẹ. That's good. Uwẹ gedegbe gele wa ni khin. Orinmwẹ, u mwẹ wan. U mwẹ wan, u mwẹ wan khin. Ah. Oyaleke ni wa vbe owa o. Oyaleke ni wa vbe owa. Evba gha ru mwa lele wẹ gbe. Ẹmwẹ wẹ mẹ ye o. Iye, brother, ọmọ ẹre ne iran do wa zẹ. Ọmọ na. Iye ne ọ nọ, undi. Ọmọ na wa ti ma vbe ọghọ erha tota na. Iye ne ọ ma nọ. Okay o. Iye ne iran do wa zẹ wẹ. Wọn wa te ẹmwẹ ọdọ rẹ. Ẹ gha sẹ, I only care. Iye na la vbe igue, ne I la vbe igue, ne iran gualọ okpia ne ọ gele mwẹ, eni mẹ rre vbe uvbi. Wa wa khian ukpọn princess. U kie ẹre ye otọ vbe ẹguae. Iran kie, uwẹ wẹ iran ni bun ma rẹn vbe ẹvbo na. Ne evba sẹ evba ẹgbẹe ọvbokhan, erha mwẹ ya mu mwẹ ra nẹ. Uwẹ ọ si iran na la vbe ne iran ya vbe ta. Iran te vbe zẹ ovbi iye wẹ, uwẹ a rre emwa. Ne ima ti, ne imẹ ne iye uwẹ, kevbe ovbi iye uwẹ ne ọ diọn, ne ima gie na te igba ma hia fẹ ne ọ rre ẹvbo na. Wa gha kele uwẹ hia, wa mu emiẹn ne ọ mu orhiọn vbe uwẹ, ne uwẹ mwẹ ọnrẹn ne uwa rọnmwẹ. Ẹ oyi, I ma gualọ egbe vberriọ. Ẹmwẹ I ma na gualọ egbe vberriọ ẹghẹ. I ma ọnii iran ya wẹ ọdafẹn. Ovbi enogie ni khin ni, ne iran ya ru uvbi wẹ igho rrọọ ne iran ya lele mwẹ. I ma gualọ ni. I gualọ okpia ne ọ khian ru ẹmwẹ mwẹ vbe ọmwa kẹkan, ọmwa ne irẹn dẹghe ọ vbe a ghe mwẹ vbene irẹn ye. Egbe vberriọ ne I gua. Okay. Granny, ekhu wẹ na vbe khama uwẹ sẹrriọ wẹ, egbe emwi na ne uwẹ zi, iro ne uwẹ zẹ vbe ekhọe na, ẹ wẹ ya miẹn ọdọ na. Uvbi, brother, iye, emwi ne ekhọe mwẹ wa khama mwẹ miẹn wẹ. Okay, vbe do wẹ, dekọ ọkpa ne uwẹ khian sẹtin dia wẹ ne uvbi ne ọ rre ẹguae. Dekọ ọkpa ne uwẹ khian sẹtin dia vbe igue na, owa ne uwẹ sẹtin dia, rhunmwuda owa hia ni rre igue na ne ọ mose ne ọ ma eka agbọn vberriọ ni ẹre ọ. Uwẹ khian sẹtin tota yi. Iye, jere ghẹ wẹ koko rẹ. Ghẹ, a miẹn eke ne khian ti gbe ọmọ. Ne evba sẹ evba, I mu ẹn vbe ekhọe nẹ wẹ ya tota ye ọghe pa egbe, ọ te ra mwẹ. Ọma. Pa egbe nian. Agbe na vbe kue yọ, do na mu yo na ma rẹn, ọ na wẹ irẹn kue yọ. No problem, rhunmwuda wẹ, mẹ rẹn wẹ ọmwa vbe agbe, ọ gha ti gba ruẹ. You see? Anu na vbe ghe ẹre wẹ evba ni, ọ ma unu vbe ya sẹ vbe ọnii ọmwa, ma vbe wẹ ọvbehe. Sokpan, ẹ ya ruẹ ọghẹ ne uwa do ya rrie oja ne sẹlẹkẹ. Wa mwẹ emwikemwi ne u gualọ ne ọ vbe ya wẹ ghọghọ, wa diguẹ na. Erha ẹguae na ya fẹfẹfẹ, ẹ ya ke ye otọ ne ọ la ruẹ. Wẹ sẹ. Iye wa kha. Iye ghẹ mọ ni. Vbe ẹwaẹn na ya ke ladian do nọ wẹ. Iran gualọ okpia ne ekhọe nọ. Ọ ma enikaro fẹ, enikaro ya fẹfẹfẹ, ẹ ghi rre ẹvbo na, ne iran rhie ẹtin ba wẹ ẹtin, ye orhiọn ba wẹ orhiọn, ne u ya miẹn ọdọ esi. Isẹ o. Ọdọ ne ekhọe wẹ mu. Isẹ. Ne Osanobua vbe ya rhie ọmwa ni rre, ne ọ vbe ma. Isẹ. Isẹ. Wẹ sẹ. Gbọn wa ikue yọ nẹ na ni a khuẹ. Brother, wa gie ina, uwẹ gie wẹ ya ru wẹ uwu eba nia. Iran do a ghe mwẹ ọmwa kẹkẹ, iran ma rẹn mwẹ nian. Osanobua mwẹ ne ọ ya mwẹ. Osi wa si ye mwẹ. Ẹgie wa mu wẹ. Ẹmwẹ ne emwa ni rre uwu igue vbe ya yin, ẹ rhie iran vbe ya yin. Mẹ ma vbe yin vbe na ghẹ ovbi nọ gie. Princess, ovbi wẹ kere? Ovbi ikhi. Ọ wẹ ma na ba kha yẹn kere ya. Eni ya si ẹre ma na tama ruẹ. Wọn ẹdẹ ne u ka nọ mwẹ ni wẹ, ne I vbe te ne egbe mwẹ ma, ẹ na họn wẹ a mu akin ẹdẹ ọnii. Ọnii ovbi wẹ wa khin vbe ẹvbo? Princess. Princess, Princess. La, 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 ọnii sẹ, ọ sẹ ima na gu ẹre guan kẹdẹ ra dee, ne ima na khama ọmwa ni. Eh? Uwẹ na wa je ẹwu ne guọ vbe ya Osa. Wa suẹn, eni ya, ọ ya nẹ a tie, I do gualọ true love. Baba dọmọ, wa tọ kpẹẹ sa, dọmọ sa. Baba, I wẹ ne I wa rhulẹ do miẹn. Zẹ ẹmwẹ baba, ne ọ ma nọ. Baba, zẹ vbe owẹ na, I miẹn ẹmwẹ uwu vbe odọ, I ghi wa miẹn na wẹ mẹ ọnrẹn. A zẹ vbene imẹ i vbe sẹ vbe Ẹdo, ọmwa na rẹn mwẹ vbe Ẹdo vbe odọ, ẹ mẹ khin. I na ma khẹke na do miẹn wẹẹ mẹ zẹ ovbi uwẹ ọse, I vbe do a li oko owa, vbe do a feel ugbe ye zinc. Wa ghe owa wẹ na nia, zinc ẹre ye ne ọ vbe khian ma nẹ. I na wẹ ọ khẹke ne I lodi ba ẹre, I do khama ruẹ wẹẹ, I ru ẹmwẹ owẹ, and I ho ne I rhie owẹ na. Ọma, ọ wu nọ ne ọ rhie ekhue, ekhue na isa. Ovbi mwẹ, wẹ mwẹ ne ọ ta na nẹ. Wa ghi miẹn ọnrẹn. Baba, vbọghọ ni vbe ya wẹ vbe? Wa wẹ nẹ, ọma. Ovbi mwẹ, wẹ mwẹ ne ọ ta na. Ọ wẹ irẹn gha iyuẹ, a wa miẹn ọmwa ẹdẹ ọkpa na wẹ ọ tọn gbe. Vbọ na, gie ọre, okhuo ẹre nọ, kẹkẹ ne ọ rẹn. Uwẹ sẹ sa. Baba, wẹ na ghẹ ẹgogo nian, mẹ mobọ mwẹ ghẹ. A wa ghe ukpo na nian, ukpo na nian ye na miẹn wẹẹ ọ vbe khian nẹ, dẹdẹ na vbe wẹ emwi kpo mwa na, ukpo na vbe khian nẹ. Mẹ ho na miẹn wẹẹ imẹ ru emwi ya giẹgiẹgiẹgiẹ na. I ho ni wẹ giẹgiẹgiẹgiẹ na, rhunmwuda vbene emwi ya tọn, erriọ ya rrie obọ ilele, baba la wo wẹ gie ẹkpẹgbe. I ho ne u rherhe tie mẹ, tie mẹ ne a dee ne I do rhie ebe, I miẹn na wẹ ne ọ khẹke. Ọ wẹ evẹn khirhikhirhi vbe ude mwẹ dan, ẹ ọ gba khian. Vbe u mẹ te wa vbe miẹn ọmwa wẹ ọ ghe ẹzẹgiẹ, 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 ẹzẹgiẹ. Ẹzẹgiẹ ni, ugie ọnii ye vbe ma ọ han fua. Odẹ ẹvbo ne ọ ya mwẹ te vbe na, vbene ọ wẹ iyeke iran ru ẹre nẹ, u rhie ẹghẹ nẹ, ne ọ ya rhie. Odẹ ẹvbo, e a miẹn rre, wọn na, e a miẹn rre. Dia na dobọ kha wẹ ẹzẹgiẹ rhie evbare ne ọ tọn vbe agbọn na. A vbe zin egbe ne eso vbe ye ne ẹro vbe ro muẹn nẹ, a kevbe rhie ẹre ye. Wọn yẹn. Ọma baba. Ọma, oyo. Lao, lao baba. Make sure you call me, eh? Wẹ ni biẹ wẹ do. Kaba. Baba, la imẹ ni wu owa. Ẹ nọ wẹ, ẹgie ọnii, ne ọ do ye nọ, gbirigbi ba nọ vbe ya ye wẹ vbe yọ. Ẹvbo mẹ wa ye ne ọ ye obọ kan wẹ, wa ru wẹ mẹ ghe. Ọma italẹ vbe rọ ya wẹ. Iyo, papa. Osayoki, ivbi hia ye ẹre, mẹ sẹ uwa dẹrriọ do gu erha vbo. Wa i kha wẹ ma i rhie feedback nẹ. Wa i rhie ẹre kere mẹ. Uwẹ? Wa i rhie ẹre kere mẹ. Osayoki, mẹ gba vbe ẹghẹ na. Yi? I wa ke township rre wẹ ne a die village, la ni do kpe vi ne ọ ru egbe, ikpe ni mu wẹ a rrie township. What do I waste my time? Osayoki, igho gu mwẹ, mẹ ọ yan igho ni a lo. Bros Kelly. ẹko nẹ. Sokpan ni, erriọ vbe kere nẹ. Oh, shit. Ọ ghi lulẹ nọ. Vbe owa ne emwa ne ọ rre igue, vbe owa a yọ ọmwa ku ẹ. Can you just imagine? Mudia, a village girl vbe wẹ ye. U need a time. Emwa ni rre Ẹdo wẹ, mẹ a ye gu iran guan lulẹ nọ, a ma wẹ ne village girl. De time ne u gualọ? Wẹ ne I tama ruẹ, I deghẹ nẹ wẹ okpia ne ọ mwẹ pride okhin, uwa mwẹ pride kakabọ, uwa te fuẹn mu vbene a miẹn owẹ, wa gua rẹn vba. A gualọ ne a rrie ohun. But the house said, "Amen." Why would I leave her? She do a gue gẹ guan vbe igue wẹ mu ne tọ kpọkpọ a. Ọmọ wẹ gbe mwẹ. Wọ́n yóò bẹ fẹ́ fún ẹ. Sabuki. Kí a kẹ́kẹ́. Ọmọ bu akpẹgbe rẹ kpo, ogun ni. Deghẹ emwi ne ọ ta ye wẹ, emwi Muhammad ba ọrọ ye Mecca, Mecca ẹre Muslim. Ẹre ya tie. Ọ ma de ju, ẹmu ẹn je mwẹ ye. Ne I ma sẹ wẹ a miẹn vbene ọ ya guan ẹre. Vbene ehian mu mwẹ a rrie ẹvbo, erriọ ehian ye igho khuọ mwẹ. As in, a pride ọre too much. Ọ te gbe mu gbe, ọ kpẹ mu te fuẹn mu nọ. Mẹ te lele egbe okpia vbe. Emwi ghi miẹn evba nian, a kue ẹsẹ ni, a vbe viẹ, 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 na vbe viẹ ẹsẹ ne ọ viẹ ne ọ ma vbe yọ rre. Wọ́n na nian. Emwi ne uwẹ rhirhi khama imẹ wẹ ọmwa ke ọmwa ne uwẹ ghi khama imẹ nẹ wẹ ọna wẹ ẹmwẹ. A gbe nọ, ma gha rrie egbe ra. Sẹ hia, I lele ẹre wọ, wẹ uwẹ gha wẹ ne ima vbe sẹ, vbe ọtẹn ifo, ifo wẹ ne ọtẹn mu ne ovbi ugbẹ orugbẹ. Mẹ khian ru ne ọmwa vbe ọtẹn ifo ne ima wẹ, u ya gbolo da ẹre. Ẹ? Baba, ọma, mẹ vbe wẹ ti mẹ ba. Ẹ ma ya tẹ mẹ ọvbokhan okpia ni na, ọ wa mu mẹ, ọ wa sẹ. Emwi ne ma rhie vbe obọ ya gualọ emwi ma, ọ wẹ mẹ nia. Ẹ jẹ uru wẹ, ne u na kha na wẹ u ma wẹ nuẹn, idiri, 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 I kha wẹ, u ma lele ẹghẹ sa. Ọ bu wẹ ni, u wọn ọ mu ya, ẹ ọ gho vbe. Gie a ye ẹko a gualọ. Ọna, ọ ma. Ọ la ma, mẹ vbe ẹmwẹ ne a tama. Ya ye ohiẹn gbe ẹkuẹ. Nian, u rre emwa na nọ. Ẹhẹn, ikpaghi igho ne uwa tama, wa afianma ni wẹ yin. Vbe ọghọ ni vbọ, ẹ fianfianma nọ, I gha rhie igho nọ, ne u ya ru gie ọmwa iran fẹfẹ. I gha vbe rhie igho nọ, ne u ya sẹ eke ne ọ fo. Sokpan ọkpa nọ, a i ke wẹ ne iran fẹfẹ, u ke tie ẹgbẹe ruẹ vbene iran do ya miẹn ẹgbẹe ruẹ, vbe a ho ne ima ni wẹ, ima ya miẹn enogie, kẹkẹ vbe je. Ovbi, italọ mwẹ rrọọ ni. I ghi te wẹ, sa ne ma nọ, sa ta wẹ mẹ. Mẹ sa tie. Sayuki. Mo ki fua. Princess, wẹ sẹ. La Ọnisẹ. Ọnisẹ. Ah, ah. Mẹ ko ba, tẹ na ma ko kpare wan. Ato. A jo na miẹn. Ah, mẹ ri, a ri ẹguẹ na, inu wa ghẹ ku. Ẹ ri wẹ ye. Nẹ na ihe na. O bọ bu kwe ni. Ẹ, wẹ yo na. Iya. Brother, iye, okpia ne gọmwẹ mu na. Ya leba wẹ. Ọ gha jọ nọ nọ ma. Isẹ. Obokhian ta. Ovbi ẹvbo na wẹ hia? Ẹ, ovbi ẹvbo na. Ovbi ẹvbo na. Dẹgbẹ ne ọ khin vbe ẹvbo na? Ẹgbẹ ita vbe Izuwa. Iyẹgbẹ ni rre. Okuzuwa. Ah, ọma, ọma. Ma vbe tie eni wẹ? Eni wẹ Idemudia. Idemudia. Ẹ vbe nọ wa biẹ ọmọ. Ọtẹn mwẹ ghi Idemudia. Ugbẹn mwẹ ọ ghi rhie ruẹ rre nẹ nian, u wa wẹ ọmwa ne ọ khin nẹ. Ọ rhie ruẹ sẹ ẹguae nẹ, u vbe la emwa na do rẹn wẹ ẹgbẹ Enogie ẹre ọ ke rre, levba sẹ evba, uvbi ẹre nọ vbe ẹgbẹ na. I ho ghẹ ẹre na khian gbe bọmọ fa. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Imẹ ma i ka rẹn vbe ovbi ogie ne ọ rra, ọ sikẹ ogie ye. A i ọmwa ne a ba mwẹ gu ẹdẹ rre, a ma i miẹn wẹ vbe wa do miẹn nẹ wẹ ovbi ogie nọ. Ah, emwi ọkpa ẹre ọ khian ya mwẹ fi mwẹ wẹ, iye kọrọ igho, a deghẹ I na fi igho, enọ kọn wa. Wa yi, wa tọ kpẹre. De u vbe ta vberriọ, ọma, ọ gha yọ ne uwa ne ọ ma. Emwi ne ọ ma, ẹre nọ, ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ oghọghọ nọ, rhunmwuda wẹ, uvbi ọrriọ ọdọ sẹ owa. I ma tama uwa. Enikaro, wa wẹ sẹ o. Ighọghọ nuẹn vbe imẹ. Emwi oghọghọ nọ. Ugbẹn wa i miẹn wẹ ọ de vbene a na na, wa gia lagha na ya rrie emwi. Obialeke ni wa vbe owa o. Obialeke ni wa vbe owa, evba gha ru mwa rere wẹ gbe, ẹmwẹ wẹ mẹ ye o. Obialeke ni wa vbe owa o. Obialeke ni wa vbe owa.